បន្តទៅទៀតអឹមនីនីតូសុផាណានឹងចាំអានឈ្មោះត្រូវអត់ទេ NETU ជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរខ្ញុំមានសំណួរមួយចង់សួរលោកគ្រូឧទាហរណ៍ថាបរិសម្នាក់រសាអពោសិតត្រូវនឹងថ្ងៃសិលផងដែរហើយមេរបស់គាត់ជាអ្នកមិនរសាសិលមានផឹកស្រាជាដើមតែអាយុច្រើនជាងគាត់ថ្ងៃនោះមេគាត់ក៏ប្រើគាត់ឲ្យធ្វើនេះធ្វើនោះដែរជាការងារទូទៅសូមសួរលោកគ្រូថាតើមេគាត់អាចនឹងមានអកុសលវិបាកខាងមុខដែរឬទេចំពោះបរិសុទ្ធនោះវិញគាត់គ្មានចិត្តចង់យកទោសពីអីពីមេរបស់គាត់ទេព្រោះជាការងារដែលត្រូវធ្វើធម្មតាទៅហើយអត់អីទេនៅក្នុងសង្គមយើងរស់នៅជាការិយាវាសដូចគ្នាអញ្ចឹងការិយាវាសដូចគ្នាអញ្ចឹងសិលតិចសិលច្រើនអីហ្នឹងអត់អីទេគាត់ប្រើតាមទូនាទីរបស់គាត់មិនជាបញ្ហាអីទេអញ្ចឹងហ្នឹងហើយมันមានទោះបីអីទេបើសិនបើគាត់គិតថាជាបុគ្គលិករបស់គាត់ត្រូវធ្វើការបើសិនជាយើងប្រើបុគ្គលិកយើងគ្រាន់តែរសាអពោសុតអីចឹងប្រើទៅមានទោសហាក់ដូចជាបុគ្គលិកទៅជាចង្រៃមិញអាហ្នឹងអត់អីទេព្រោះមានពេលខ្លះយើងមានចាំបាច់ទៅបង្ហាញផ្លាកយើងថាជាអ្នកមានសិលមានអីសិលវានៅក្នុងខ្លួនឯនេះជាចេតនារបស់យើងឯនេះអត់អីទេដូចយើងជាម្ដាយក៏ដោយនៅតែដាំបាយឲ្យប្ដីមិនមែនថាយើងកាន់សិល8រសាប៉ោសតសិលហើយយើងឈប់តាមបាយឲ្យប្ដីព្រោះប្ដីយើងអត់រសាសិលអត់អញ្ចឹងឯងគឺនៅតែធ្វើកិច្ចការងារជាទូនាទីបានកុំថាឡើយត្រឹមសិល8ធម្មតារហូតដល់ជាអរិយបុគ្គលទៀតដីបុគ្គលទៀតហើយប្ដីអត់សិលក៏ដោយនៅតែដាំបាយដាំទឹកលាងចានលាងឆ្នាំងវិចបាយឲ្យប្ដីធម្មតាអត់មានចង្រៃអីទេគុណធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងអត់មានចង្រៃមករៀងស្ទះយើងមិនឲ្យធ្វើការតាមទូនាទីនោះទេខ្ញុំលើករឿងជាឧទាហរណ៍មួយណាគេលើថាខ្ញុំចេតថាលើអាងប្រវត្តិសម័យពុទ្ធកាលតិចចុះដូចជារឿងកុកកដមិត្តកុកកដមិត្តហ្នឹងគាត់ជាព្រានបរបាញ់សត្វហើយប្រពន្ធរបស់គាត់ហ្នឹងគឺជាអរិយបុគ្គលយើងគិតមើលអរិយបុគ្គលខ្ពង់ខ្ពស់ប៉ុណ្ណាជារៃបុគ្គលថ្នាក់សោតាបណ្ឌបុគ្គលហើយសម្រាប់គុណធម៌ហ្នឹងតាំងពីមិនតាន់បានប្តីម៉េះប៉ុន្តែប្តីមានដឹងណាហ្នឹងហើយប្តីអត់ដឹងទេប្តីអត់ដឹងថាប្រពន្ធហ្នឹងអរិយបុគ្គលមិនអរិយបុគ្គលមានសិលមិនមានសិលឯងប្តីមានដឹងណាអត់ប៉ុណ្ណាហើយនាងក៏គ្មានសញ្ញាបត្រស្អីទៅបរិហាញប្តីថាណែគុំប៉ះខ្ញុំបធុជជនខ្ញុំអរិយបុគ្គលអត់ទេរស់នៅប្តីប្រពន្ធធម្មតារហូតមានកូនមានចៅយ៉ាងទៅអីហ៎ហើយដល់ពេលដាំបាយក៏ដាំបាយវិញឲ្យប្តីណោះប្តីទៅបាញ់សត្វដល់ថ្ងៃហ្នឹងគាត់ធ្វើក្នុងនាមជាទូនាទីអត់ប្រកាន់ទេនិយាយរួមត្រូវយល់អញ្ចឹងកាលណាគុណធម៌កាន់តែខ្ពស់ការដាក់មេនះចុះនឹងកាន់តែច្រើនហំបុលភាពសាមញ្ញនឹងកាន់តែច្រើនអានឹងភាពនៃបុគ្គលមានគុណធម៌ក្នុងពុទ្ធសាសនាមិនយកការរាប់អានពីខាងក្រៅមិនការឲ្យតម្លៃឲ្យតំណែងពីខាងក្រៅមិនទេអ្នកដែលមានគុណធម៌កាន់ខ្ពស់កាន់តែទៀតកាន់តែទម្លាក់ខ្លួនទៀតពួកអតកើងខ្លួននឹងអានឹងកិលេសអានឹងមានអ្នកណាមានអ្នកណាហ្នឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានខ្ញុំចេះតែនិយាយខ្លះៗតាំងពីដើមមកជួនកាលយើងទៅវត្តមួយគ្នាខណៈប៉ោសុតហើយនឹងនិច្ចសិលអត់ហូបបាយជុំគ្នាទេប្រកាន់ហ៎ប្រកាន់ហ៎អញប៉ោសុតមិនទៅហូបបាយជុំមួយអ្នកនិច្ចសិលទេទៅជាចង្រៃវិញណាបើសិនជាភិក្ខុសង្ឃលោកមានសិក្ខាបទរឿងសិក្ខាបទវារឿងផ្សេងយើងនេះអត់មានសិក្ខាបទអីរឿងហូបចុកអីធ្វើការមួយគ្នាមិនបានមានហាមទេយើងអនុវត្តតាមសិក្ខាបទសិល5សិល8កម្មបទ10ប៉ុណ្ណឹងអត់មានសិក្ខាបទអីខុសទេខុសពីនោះអត់មានសិក្ខាបទអីខុសទេមើលតែប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអត់បញ្ហាអីទេណាបញ្ហាអីទេលើករឿងហ្នឹងជាឧទាហរណ៍បញ្ចប់ឃើញទេលោកដល់តានាងនឹងនៅជាមួយគ្នាបានកូនបានចៅយូរទៅដល់ពេលវេលាព្រះបរមគ្រូទៅប្រោសប្តីនោះប្តីខ្ញុំនៅចាំខ្លះៗរឿងហ្នឹងនិយាយឲ្យចាំបន្តិចទៅ
ប្រវត្តិដែលបានគ្នានឹងដូចជានាងនឹងលងស្នេហ៍ជាមួយនឹងកុកកដាក់មិត្តគាត់បរទេសទៅអញ្ចឹងនាងនឹងជាដើរតាមពីក្រោយណាឆ្ងល់ហើយនោះអរិយបុគ្គលហើយណាដល់ពេលចេះតែដើរតាមអញ្ចឹងទៅកុកកដាក់មិត្តនឹងជាឆ្ងល់មិនក៏ជាដើរតាមចេះមើលអញ្ចឹងជាដើរតាមមកដល់មកចិត្តសួរហើយចុះនាងមិនចេះដើរតាមខ្ញុំអញ្ចឹងបាននាងឲ្យតម្រុយណាគិតទៅបរោះមិនមានភ័ព្វមែនលៀបសំណាងកើតដល់ហើយធ្វើមិនដឹងអានេះគេឲ្យនៃណាគេឲ្យនៃលៀបសំណាងកើតដល់ហើយធ្វើមិនដឹងបាទដឹងថាអូនាងឆ្លឡាញ់អញតាក៏រៀបការយកធ្វើប្រពន្ធទៅប៉ុននាងសម្រេចជាសោតានឹងតាំងពីមុនរៀបការនឹងម៉េះក្រោយមកបានព្រះអង្គទៅប្រោសប៉ុន្តែប្រោសនៅព្រៃតែប្តីនឹងទៅបាញ់សត្វបាញ់សត្វរឿងនៅវិញរៀងមានអភិនិហាបន្តិចថ្ងៃនឹងថ្ងៃដែលព្រះអង្គគង់នៅព្រៃនឹងបាញ់សត្វអត់បានសោះហ្មងកុកកដាក់មិននឹងបាញ់សត្វអត់បានសោះហ្មងដល់ចូលដល់ឡើងឃើញព្រះអង្គខឹងហ្មងអូមកពីសមណៈតងោលនេះតាធ្វើឲ្យអញបាញ់សត្វមិនបានធ្វើឲ្យសត្វផ្អល់អស់ចន្ទថាសួរថាលោកគ្រូសភើបអកណកៈនឹងរូបចេញរនៅអានឹងក្រុមសិស្សអ្នករៀនក្រណបោះពុំចាយគ្នាក៏រៀនបន្តសិននេះខ្ញុំអត់តន់ចេញជាផ្លូវការទេហ្នឹងហើយដល់ចឹងខឹងព្រះអង្គយុទ្ធធ្នូបាញ់ព្រះអង្គសម្លាប់ចោលខឹងហ៎ហើយអយុធកណបានយុធមកតឹងអញ្ចឹងទៅព្រះអង្គថានៅនឹងហើយនៅស្ងៀមដូចចុចជីបចរអញ្ចឹងយើងហ្នឹងអារឿងចិនគេចុចជីបចរអញ្ចឹងព្រះអង្គក៏ថានៅនឹងហើយនៅស្ងៀមទៅស្ងៀមទៅអាដាក់ធ្នូក៏មិនចោះអាទាញទៅទៀតក៏មិនរួចនៅអញ្ចឹងប្រឹងវិជមាត់ហៀទឹកមាត់កខ្លាក់ហើយដល់ពេលហ្នឹងវាមិនយូរប្រហែលទេនាងយកបាយទៅឲ្យដល់យកបាយទៅឲ្យឃើញប្តីបំរុងបាញ់សម្លាប់ព្រះអង្គអញ្ចឹងទៅក៏ស្រែកទៅប្តីនឹងថាហីពុកវាហើយម៉េចក៏បាញ់បីដាខ្ញុំអញ្ចឹងម៉េចក៏បាញ់បីដាខ្ញុំអញ្ចឹងឃើញអរិយបុគ្គលហ៎គូថាចិត្តរបស់លោកនឹងគឺប្រពុតជាបីដាហ្មងណាជាបីដាមកអញ្ចឹងហើយព្រះអង្គក៏ហៅអរិយបុគ្គលជាកូនដែរបុត្រថាគាត់ប៉ុន្តែបីដាអីបីដាវិវត្តដាក់មិនមែនបីដានៅក្នុងវត្តដាក់ទេហើយកុកកដាក់មិត្តឯនោះភ្ញាក់មកអ៊ូបើបីដារបស់ប្រពន្ធអញអញ្ចឹងឪពុកក្មេកអញអញ្ចឹងអ៊ូមើលអញរស់សម្លាប់ឪពុកក្មេកចុះនាងដើរតាមនោះបើខ្ញុំរៀបរាប់ប្រវត្តិបន្តិចនាងនឹងអត់មានបានមកមានឪពុកម្ដាយត្រឹមត្រូវចូលតដឹងអីទេដើរតាមប្រទេសមកតាហ្នឹងហើយជួបតាមផ្លូវហើយមិនដឹងផ្ទះអីណានៅឯណាទេដល់ពេលហើយក៏ម្ដាយស្គាល់ឪពុកក្មេកម្ដាយក្មេកដែរដល់ពេលនាងនឹងថាម៉េចក៏ចង់បាញ់សម្លាប់ឪពុកក្មេកអើឪពុករបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងបៃតារបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងក៏គាត់នឹងក៏ច្រឡំថាអឺបើបៃតានាងឪពុកក្មេកអញក៏លែងមានចិត្តសម្លាប់តទៅទៀតក៏ព្រះអង្គប្រឡែងរឹតទៅឲ្យដាក់ធ្នូចុះក៏មកថ្វាយបង្គំបៃតាចឹងដែរស្មានតែបៃតាក្មេកហ្នឹងហើយព្រះអង្គក៏សម្ដែងធម៌នៅនឹងប្តីនឹងក៏សម្រេចគុណធម៌ជារិយបុគ្គលបោះធ្នូបោះអីចោលឈប់សម្លាប់សត្វតាំងពីនឹងមកអញ្ចឹងសំណួរនេះសួរថាទៅធ្វើការជាមួយមេអត់កាន់សិលទេខ្លួនឯងកាន់សិល8ហើយមេប្រើធ្វើនេះធ្វើនោះធម្មតាអញ្ចឹងតែមេមានទោសថាអត់បញ្ហាអីទេអត់បញ្ហាអីទេឡើយហ្នឹងគាត់ប្រើតាមទូនាទីក៏អត់បានតាំងចិត្តទៅប្រើមើលអាអ្នកមានសិលមកនេះអញប្រើហើយម្ដងក៏អត់មានប្រមាថអញ្ចឹងឯណាគាត់ប្រើក្នុងនាមជាអ្នកធ្វើទូនាទីប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងអ្នករសាសិលយើងអត់ចងរៃអីទេណា
dân thơ ca nó không sống công đa tu chân tí chìa kru chìa sơ chìa bộ buôn chìa bà đây chìa bong chìa bà ôn chìa mai chìa âu bùm ra khá nha thông mà đá của mọi ta đạch sự khá bọt dương ta hai sao tầng ơn bạch đạp lạ đi nó mà kê bảo bạ bạch mà đạp lạ thả khiếm sao bảy khiếm sao phải bạch đạp lạ đi vì chìa sự đây là ơn nó không chật dương ở nó đi bạch lạ miên so miên cả hòm ấy sao là miên bùa đi miên bùa so bùa cả hòm ấy đi tại chương tháng tàu vật liệu sao đang tụm lọp thế, phần thiết bất sao loạn miền bùa đây, loạn miền bùa có hòm bùa soi đây, nhá, nó không chặt dân nó thế chỉ che tận nè đây, ai tập từ riêng mê riêng là bị thầm mấy nó, trong riêng miền cầm và riêng tràn lỡ miền ta nhóm mê miền bộ ông kêu tràn, miền bộ ông kêu tràn, tại ai riêng miền bể tràn chiêng khyom phong bọn lữ bền riêng sắc cam chiêng khyom phong có bậc cao group bậc cao đây nơi cổ rê nơi australia này có miền này đây bọn ron thi ấy có quạt bền riêng này là xa quạt phơ ca lữ thật phơ ca yup phong đây bền riêng tràn thay chiêng khyom tiệt khyom phơ mà đôi quạt mà là hay có ạn mô tình này bọn bà đây gọt đây để ạn nhạt ôi bà buôn bà riêng sân tà rõ ngay บุญนี้อนัตตาជម្រាបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយខ្ញុំមានសំណួរពីរសូមលោកគ្រូជួយពន្យល់ផងមួយតើធ្វើម៉េចទើបដឹងថាជាលោភៈចេតសិកឬលោភៈមូលចិត្តបាទខណៈដែលបញ្ញាយើងនៅទន់ខ្សោយយើងគ្មានសមត្ថភាពហែកឲ្យវាដាច់ពីគ្នាទេ តែយើងអាស្រ័យនៅផែនទីឬក៏ថារូបមន្តដែលពុទ្ធព្រះអង្គបរៀនមកយើងក៏អាចយល់ដោយចិន្តាមយៈបញ្ញាបានហ្នឹងហើយគឺមានអ្នកថាកៀងៗហ្នឹងបងប្អូនផ្សេងៗមានកៀងហ្នឹងបាទ còn tha lô phe chế tự sắc về chỉ chế tự sắc hay lô phe mô là chất cứ chất đại miên lô phe đang chỉ mô chẳng á chỉ được quân bởi chất đang miên tô xạ cao chỉ mỗi cái mình hái lô phe mô là chất đấy cái hái tô xạ mô là chất vinh hay bởi chất đang về miên tại mô hạ nơi chỉ mỗi cái hái thằng mô hạ mô là chất vinh này chẳng chất đôi nhom thọp lực ủ tiệt hò chẳng thà chất miên lệ cần nặng tại mùi thế vị chiên ở nẹt lệ cần nặng miên cả đằng nơi gà rắm chỉ lệ cần nặng bỏ chất đằng miên đặt thiệt đằng mùi đề còn tại đằng đợi đau đằng đợi chẩn nai đằng đợi là nguông đằng đợi ấy bên miên là thiệt chết là sắc đẹp xong chỉ mùi nừng Obama đôi chỉ vật thọ thiệt riêu mùi giống nè hơi dân lê tức ôi về cao chỉ cho một tức xem xe ưu tiêu hò thà bởi dân lê cà phê hàng thà cà phê đấy là tức cà phê ai bởi dân vô tức sột nâng vô tự đạn xong tay chốn hàng thà tức tái bây giờ dùm bẩn ta đã không tức hay ta tức bẩn ấy bờ vô bẩn lê chỉ mùi nương trầy trầy phơ tới hay ta tức trầy vô mà tê mọt ở mọt đã mà sao hay lê không nương tức hay ta tức mà tê vấn đề nếu không tức từng o nương ăn miên tức xây nghe đây tức lưu, tức sốt, tức prai, tức sạp, tức phải, tức score
tức miền lệ cả nạ tèm mùi chẳng cứ miền lệ cả nạ chrút chrịp miền lệ cả nạ hô miền lệ cả nạ lùm hô miền lệ cả nạ co nâng tức nâng chẳng miền lệ cả nạ tạp bắt nâng này tân tư chỉ tức đi tức nốt cứ đòi xa tái miền thiệp xóm nó không nổ đại thiệp xóm nốt cứ đôi chỉ chết ở sẵn chẳng nhé nâng này bà miền thiệp chỉ đẹp là đôi chỉ sự thiê đôi chỉ sự tệ đôi chỉ ấy nó không nóng nắng nắng tới chỉ bụi sao và nạ chật tờ tới chỉ sao và nạ chật tờ ai bờ miền ít xa ca chân này thiệt chân này môi trôi được không chật nắng ôi mùa xây các ạ của sao là chật tờ nâng chân và được chứ này nợp đài bản nhà thân nạp Vipassana mình toàn cạt láng dừng ai đằng ban tam lệ cần nạ sọ tạ nâng lệ cần nạ chân tạ cả cực cả bị chàn á từ đó sập hiệu vẹn mùi mùi nâng có ai chết là bà nay nâng có chìa bạch cháy ở khơi căn từ chế ba kia từ nâng Vipassana bật bật còn bà với mình bắt đầu bị sọ tạ nâng chân tạ tế có vị ở miền bạch cháy ấy đầm bay ở cá bạn để về rồi có chỉ cả đăng tỏa thì realization chấm po và thọ thiệt thằng ngon năng đài đối khnien đang dừng chọn đăng vì lẽ cần nạ và chia sẻ chẳng dừng trâu từ sắc xa ru bổn môn thì cần được chia từ chẳng á rồi bàn dừng từ vì sao là bỏ bật bàn và sân chơi dân ớt sắc xa bì rụp xìa bì kimi bì xìa bì cần nập xìa nâng ở vì bàn chế đăng tế tụ bây kì ơi là bọc mọc bì sao cơ dân bì sao ớt cát đấy dân bì sao ớt cát ấy thì bì ta cu bì chà rà nà cái khăn ông cái về tình yêu khăn ông về tình yêu chất khăn ông chất thô khăn ông thô đôi mà đấy thường lục rưu chui bình dồn cứ dồn bịa mùi mùi nâng ở chữ ba rương bị cha là đôi mà đánh nốt à nâng tam ca cất bỏ dương tổ lơ bị thi tổ lơ rộng biệp và nâng thiệt bất nâng khăn ông sở tập ở thà nâng sâu nâng bàn bạp ở hai thà thua chỉ ấy cứ đăng chữ ba thua chỉ nâng những từng buôn á từng cai từng bê tình ni từng chất từng thua nó bị miên xếp khả nâng đăng với ở chữ ba thà bà nâng đã có là đăng với ở chữ bạc tập năng này đăng thà cai men đăng thà chặt men đăng thà về tận nia men đăng thà vì thua men mẹn dương men á ôi đăng thua tam thua đài ôi ruột phật sở lạc vì ca bạc can thà thua nó chỉ khó luôn thua nó chỉ dương hãy đăng năng mẹn dương đấy cứ tu bằng nhà tu sở tệ tu bằng nhà đài rồi lực đăng chẳng hạn á đôi chỉ miên tiện thà tô sang về chất tăng tô sang chất tâm tệ bởi chiên nè tệ anh chẳng chất bởi cọp đời tô sắc có đăng chứ bà thả chất bởi cọp đời tô sắc cứ bà nhá đại cạt lãng tôn nâng sập hề vẹn đăng thả chất nâng bởi cọp đời tô sắc phước ấy tiết ơn mến phước ấy nè cứ đăng nâng ngài và xâm khán phớ mấy ở đăng này mến đăng hay phước ấy tiết đi cả lại đăng nó cứ chọc thầm đăng năng phân xu thật đăng mềm nơi đăng cho bạn nơi chân bán tạ để giác vì chỉ phải cháy ở cá ớt bạ đấy bạn hay bạ để bắt chứ phải cháy ở cá ớt bạ để về vấn đề mềm dương nẹ nẹ nhăng bạ để giác ở cá ớt hay dương nẹ nhăng bạ để bắt ở cá ớt dương nè bạn nhang bạn để vết ở cát có tê đại tái bạn để giặt nữa nghe vì chia phải chai ở cát bạn để bắt chẳng là bạn để bắt nó cát vì ấy thà cát vì bạn để giặt nó dương thầm men thế thô cát vì phải chai này tua bạn để giặt nó có tua bản nhà này bản nhà nè bạn để giặt nó vì chia phải chai ở cát bản nhà nè bạn để bắt hay bà nhà thân bạn để bạn nâng với chiếc bà cháy ai cát bà nhà mạng bạn để về cứ thân bà trời với mẹn dương thế
bởi dương nè thợ bán nó không biết na nâu vật thôi chôn chả ơn chẳng ấy thì trong tiêu chí ở đây bộ cô lưu ấy ngó khăn ấy nâng trong rút phát tốc chân đó mình từ trong nó trực tiệm nó kê bộ bạ trong ngọt này còn dù anh tư nó bị ạt cá hơn vì bố ấy bà đệ bà tía đầm bây rút phát tốc nó cứ chứ bà đệ bà tía đầm bây cầm tích anh chào cầm tích luôn chào cứ bà nhá cát láng bầm bay cho rút bà thua nên mà thua nâng ơi tư chia thù riêng riêng khuôn khá nhé mà đong môi bàn bỏ ăn lực mà đong môi mà bị dồn bị cay bị vết tận đi bị chật bị thua nặng đây này chính chất và cọp đời tổ sát đăng chứ ba thầy chất và cọp đời tổ sát cái rồi ngay khăn chè bạc năng màu bị ấy về mình đăng về mình đăng thả năng tổ sát màu bị chờ lòng thả anh khăn ở ngay đó nhóm khăn anh khăn dân khăn mình đã đăng tô để so tha cả nạn khăn cát láng cứ chất và cọp đây tô xả ta việc đăng việc đăng ngọt cho bà tuột che hình dây che phố của bên đâu tận đầu tận thẹn cả nạn che thật thá cả bản nhà tôi đăng cho bà tôi đang dập hiểu viện nó bị ắt cả đầu bị ắt cả với nó tôi khăn to tại bà bản nhà đăng cho bà bản nhà bên nó mau nó ấy với nó mau nó hệ đấy mau ao tập bạn với khăn mòn về nhà nhớt à tu tu sạ năng mong về một hiền ở tọt cao to thì tệ rồi xưa đàn này nè tham bên dân thì tu hệ đấy ở tập bạn với cả làng cả nạn này còn tay hệ đấy ở tập bạn cả làng với tôi là ấy với tôi là miên sự thi với tôi là miên sự tệ miên bình nhà nó cả làng này thấy nhé chẳng đăng hay thơ mày tiệt à nó ọt đăng tiệt nếu chúng đăng đấy nè à bây khăng nó nhầm đăng thì chất khăng đấy là mến khi em ăn nó cứt nó cần cứt nó tại tu sẽ tệ xăm và chơi nhẹ với ớt cao từ tu lưng sập hiệu vệ nó không tình chất nó khăng và tỏ thì vậy tại bởi đăng đôi sẽ tệ xăm và chơi nhẹ vì chọc thầm sẽ tệ xăm và chơi nhẹ nâng chặt thì trẻ thầm năng món ai này này còn thà ơ bởi vì tịch tu dây chân tức việc lạc đồ khăn nè cao bất tha khăng mà rồi dân tức bị chết tập bật thoi mà cầu ai chết học lột đó tịch từ mà pel nè đòi ở sấy sệt tệ đang xăm bị chết nó bị cào khăn chi chần lo đang chần chấn nơi con ông sệt tập bật than là sốt nó vì ở miền vị thi bị sệt thì vì thi pro để bạn chơi ăn miên này mớ ăn miên nông có bột ăn miên prap thà trâu pro để bạn giang này trâu thua giang nổ ôi vì ba chỉ vì thi tài muối ăn miên này nông gia bát thà buồn nữa tại bọn prap giang chơi ba thà tu sau cơ về tận nè cả láng có đăng thà về chơi sau cơ về tận nè miên tục bồng cao sau cơ về tận nè ờ, tục của Vedania cả láng có đăng tha Vedania và cọp đời tục khả nạn năng cứ đăng ra mình mền dường nông lệ khả nạn chẳng dương mình mền tục bằng cao tục của Vedania thì nó hay trong chư ở lớn nè à, tục của Vedania cứ chư nó nghe à, plau cái cứ chư nó plau chặt nó dương trong này dương tục bằng cao với này thoát thì vẫn bảo bà trai đo prom ở Vedcao thôi vì ở đâu nó không ngầm nai bao giờ thế chuyên cá dân cận trẻ tiền dân thế tục dân mình bậc cao bậc cao phần sóc dân bậc cao bán thả sóc coi dân bậc cao đặt bán này miền bên này trẻ bậc cao sóc ở khu này ngồi tệ tập tệ dân anh dân thế sóc tục ở sài lơi dân nè phơ anh đang dễ đời son làm mắt phần là thiết bất dân mình trẻ phơ tệ sóc măng sóc có về từ nay nó có về cao bị chạy bảo vệ đại các bị cao cất trâu cao bị vô thì sao mà nét sẽ ca lại chẳng lâu chặt vô đến sau mình làm gì cả đã có một cách bị chạy bảo vệ tiền vì mình dường ấy nó không nắng bảo vệ trẻ cả bị dường chăm đấy cả tụ này tiền là thua cả bị cháy dường giấy sưu lên nè phần này vô lưng bìm sưu tế bà khoảng bà cháy của vô làm trâu đá vô tiền đang vô từng giấy còn dây làm trâu đá và chỗ tự thể bọc luôn ai nó dường thấu thôi chứ dường thấu thơ cho tiền lợi nhé nó không sao mà than sâu nó mơ nè miên bộ bột đến nay một năm dương ở phơi che phơi cho thì cứ đăng
ឲ្យដឹងធមួយមួយហ្នឹងវាកើតពីបច្ច័យរបស់វាល្មិចអាម៉េចបើវាទៅជាតោសៈនោះអាម៉េចបើវាទៅជាលោភៈនោះហើយលោភៈកើតមកធ្វើឲ្យចិត្តវាល្មិចឃើញទេចឹងបានសភើលោកយាយសុចិនគាត់ប្រែជាអង់គ្លេសបរិយត្តិហ្នឹងគាត់ប្រើពាក្យថា theoretical understanding ការដែលយើងសិក្សាបរិយត្តិហ្នឹងគឺយល់ដល់អ្វីដែលបងចង់និយាយជា theory ជា theoretical understanding ដូចជានិយាយពីចិត្តប្រកបដោយទោសៈក៏ដឹងច្បាស់ថាចិត្តប្រកបដោយទោសៈអញ្ចឹងគឺថាយើងគិតអត្តន័យនឹងឲ្យយល់ប៉ុន្តែនៅក្រៅខ្លួនលឿងហ្នឹងណាហ្នឹងហើយធ្វើម៉េចឲ្យវាដឹងផ្ទាល់វាទោះតែតាមដានពេលដែលគណៈចិត្តខឹងកើតឡើងហ្នឹងវាប្រតិកម្មយ៉ាងម៉េចអេអាហ្នឹងគាត់ប្រើពាក្យគាត់ប្រែពីបដិបត្តិហ្នឹងគឺថា direct understandingនឹងបរិយ័តគឺ theoretical understanding គឺយល់ដល់បំណងរបស់ពពុទ្ធចង់និយាយរឿងអីតែវាអត់តាន់មកក្នុងជីវិតយើងមែនទេណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែដល់យើងបងអោនទៅដឹងអារបស់មែនទេមិនមែននៅក្នុងកាពីទៀតទេណាឧទាហរណ៍ឥឡូវទុក្ខវេទនាអញ្ចឹងក៏ដឹងច្បាស់ថាទុក្ខវេទនាកំពុងបង្កើតឡើងត្រឹមតែជាទុក្ខប៉ុណ្ណោះឯងត្រឹមតែជាវេទនាប៉ុណ្ណោះឯងវាអត់មានអីគឺខណៈពេលដែលវាកើតឡើងហ្នឹងឯងមិនកើតក្នុងកាពីទេមិនកើតក្នុងសភុមិនកើតក្នុងពាក្យនិយាយទៀតទេគឺកើតសភវៈហ្នឹងវាកើតមែនតែនហើយបញ្ញាហ្នឹងវាចូលទៅដល់អារបស់មែនតែននៅកំពុងកើតឡើងហ្នឹងឯងហៅថាបញ្ញាធនៈបដិបត្តិមានទៅធ្វើស្អីឧបដិបត្តិបត្តិហ្នឹងប្រហែលថាដល់បដិហ្នឹងចំពោះស្អីដែលគួរដឹងហ្នឹងដឹងផ្ទាល់ឃើញទេបានយើងយកមកប្រឹងប្រតិបត្តិនឹងត្រូវធ្វើយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះមានដល់អីវាហ្នឹងរបៀបហ្នឹងពាក្យថាបដិបត្តិឧទាហរណ៍ថានិយាយពីគណៈឃើញកើតឡើងដឹងច្បាស់ថាត្រឹមតែជាចិត្តឃើញអញ្ចឹងតួបញ្ញាដែលចូលទៅដឹងផ្ទាល់ថាគណៈឃើញហ្នឹងវាមានត្រឹមតែចិត្តឃើញមែនអត់មានខ្ចីបញ្ញាណាដឹងទេណាគឺដឹងដោយបញ្ញាខ្លួនឯងថាមានត្រឹមតែជាធាតុឃើញមួយដែលកើតឡើងហើយរលត់ទៅវិញប៉ុណ្ណោះដល់នៅអសភាវៈបែបហ្នឹងហៅថាបដិបត្តិហៅថា direct understanding អេហ្នឹងទល់តែវាបច្ចៈមែនទែនដល់ថ្នាក់វិបស្សនាជាបច្ច័យដ៏មានកម្លាំងឲ្យចាក់ធ្លុះដោយមិនចាំបាច់គិតអញ្ញាញ័យច្រើនទៀតដល់ថ្នាក់បដិវេទនោះគាត់ប្រើពាក្យថា realization ណ៎នឹងចាក់ធ្លុះវាមិនមែនជាការដឹងផ្លឹបផ្លែទៀតទេគឺធ្លុះមកយើងហៅថាសម្រេចធម៌នោះអីប៉ុន្តែទាំងតួបរិយ័តទាំងតួបដិបត្តិទាំងតួបដិវេទនឹងស្អីជាបរិយ័តស្អីជាបដិបត្តិស្អីជាបដិវេទគឺសតួសតិបញ្ញាទាំងអស់សតួនាមធម៌ទាំងអស់ដែលធ្វើការតែយើងអត់បានយល់ពីបំណងនៃព្រះអង្គសម្ដែងការយ៉ាងនិយាយពីបរិយ័តយើងនឹកឃើញតែរឿងតិញរឿងស្អីស្អីណានេះអនិយាយពីបដិបត្តិតាំងរៀបចំមុំកទេភួយខ្នើយអង្គុយមិនទៀតអីបដិវេទនឹងនោះស្លងទៅឯណាឯណាឯណីនោះទៅមិនធៀបប៉ិនវាជាការធ្វើការរបស់បញ្ញាទៅបញ្ញាថ្នាក់បរិយ័តគឺយល់ឲ្យត្រូវបំណងពពុទ្ធសម្ដែងបញ្ញាថ្នាក់បដិបត្តិគឺចូលទៅដល់សភាវៈមែនតែនឈប់ផ្ញើលើកពីឈប់ផ្ញើលើពាក្យអ្នកដតីតែឃើញនៅរឿងនឹងដោយខ្លួនយើងពិចារណារឿងនឹងដោយខ្លួនឯងឃើញទេនឹងចឹងតែនៅពេលដែលដឹងវេទនាអញ្ចឹងយើងមិនមែនបង្កើតវេទនាដើម្បីដឹងទេទុក្ខវេទនាកើតឡើងដឹងថាវាជាទុក្ខវេទនាអង្គុយយូរទៅវាតឹងវារឹងអាហ្នឹងទុក្ខវេទនាងើបឡើងវាដើរស្រួលទៅសៃវារត់ស្រួលសុខវេទនាកើតឡើងពីណាទៅធ្វើវា
បើស្ពឹកខ្លាំងងើបឡើងនៅតែស្ពឹកអញ្ចឹងក៏វានៅតែស្ពឹកអញ្ចឹងជិតទុកវេទនាដដែលទៀតនឹងអញ្ចឹងទោះរៀនបើមិនរៀនទេវិនិច្ឆ័យអត់ត្រូវហើយបន្តទៅទៀតនេះវែងមិនដឹងនិយាយរឿងអីទៅវែងពីតទៅទៀតនេះមកក្រោយនេះកូពីមកសៀស្រ័យដូចខ្មែរជំរាបចឹងមិនដឹងថាអ្នកសួររឿងអីឯងជួនកាអានឲ្យឆ្លើយក៏បានអានឲ្យមិនឆ្លើយក៏មានមិនដឹងថាជាការរៀបរាប់ប្រាប់ឬក៏ជាការសួរអឹមមាសជាមោះមាសជាសមាសការសពគ្រប់មកករណាអឹមមានបំណងចង់ធ្វើបុណ្យលើងសពឪពុកករណាដែលបានបញ្ចុះរយៈពេល8ឆ្នាំមកហើយពេលករណាសួរចាស់ចាស់គាត់ថាចង់លើងសពគាត់ត្រូវធ្វើដូចបុណ្យសពឡើងវិញហើយត្រូវចំណាយលុយច្រើនសពឪពុកករណាបានអភិសេករួចហើយពេលបញ្ចុះចឹងពេលលើកសពខ្ញុំកណាក្រន់តែចង់ធ្វើបុណ្យតក្កណានុប្រទានតែប៉ុណ្ណោះតែចាស់ចាស់ថាត្រូវធ្វើតាមក្បួនបើធ្វើខុសរកស៊ីមិនឡើងវិញ្ញាណរបស់សពនៅមិនស្ងប់ជាដើមព្រោះឪពុកករណាជាប់ខ្សែចិនដែរតែបើធ្វើតាមអ្វីៗដែលចាស់ចាស់ប្រាប់ពីចំណាយច្រើនដល់រាប់ពាន់ដុល្លារចឹងធ្វើឲ្យខ្ញុំករណារារែកក្នុងការធ្វើពិធីបុណ្យព្រោះករណាមិនសូវមានធនធានទេនឹងមួយទៀតចង់ទូលសួរលោកចាស់គ្រូថាអត្ថិធាតអ្នកមានគុណត្រូវតែធ្វើបុណ្យអភិសេកដាច់ខាតឬយ៉ាងណាព្រះករណាឃើញបុណ្យអភិសេកគេធ្វើឡើងឧទ្ទិសដល់គុណព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃហើយករណាចាប់អរំថាពេលបន់អភិស័យគឺព្រះសង្ឃស្ម័ត្រជាធរនឹងមានពិធីថ្វាយផ្កាដោយកូនទេវតាតំណាងរួចលោកអាចារ្យសូត្រសរសើរព្រះពុទ្ធសំឡេងជួបសូមលោកចាស់គ្រូជួបសូមលោកចាស់ជួយឲ្យអវាទដោយអនុគ្រោះសូមអរគុណជាស្រះថ្ងៃនេះដូចជាប់ជាប់ជាប់មកមានពីរវគ្គដែលអាត្មាត្រូវនិយាយទី1តាមចាស់ចាស់ថាបើសិនជាធ្វើបុណ្យលើកសពឡើងទាល់តែធ្វើអភិសេកហ្នឹងហើយបើមិនធ្វើអញ្ចឹងទេរស់ស៊ីដាក់ហ្នឹងហើយអាត្មាគិតថាអ្នកសួរយល់ហើយបានយកមកសួរអញ្ចឹងបើមិនយល់ច្រើនក៏យល់ខ្លះប៉ុន្តែដែលអ្វីដែលជាសម្ពាធសម្រាប់អ្នកសួរនោះគឺមិនអាចធ្វើរឿងហ្នឹងតែម្នាក់ឯងបានត្រូវធ្វើជាមួយញាតហើយញាតជុំវិញខ្លួនហ្នឹងគឺគាត់ប្រកាន់តាមទំនៀមដែលគាត់ធ្លាប់ធ្វើមកអញ្ចឹងហ្នឹងហើយហ្នឹងវាពិបាកមែនយើងរស់នៅក្នុងសង្គមអញ្ចឹងហើយជុំវិញយើងសិតតែមនុស្សអញ្ចឹងក្លាប់មកអញ្ចឹងហើយថាព្រោះម្ដាយឪពុកនឹងជាប់ខ្សែចិនតែបើយើងសិក្សាបរមត្តធម៌តែបន្តិចចិនខ្មែរយួនសៀមអូស្ត្រាលីអាហ្វ្រិកក្រណាឈ្មោះហ្នឹងបើយើងយាហតសាច់ឈាមសាច់សាលោហិតនឹងឈាមនោះវាមានប្រមាណគ្រប់ទេឈាមចិនក៏ដោយឈាមខ្មែរក៏ដោយឈាមយួនសៀមអីក៏ដោយមានតែគ្រប់ O គ្រប់ A គ្រប់អីចឹងទៅនៅពេលដែលយើងបូមឈាមនឹងចេញយកទៅឈាមខ្មែរក៏អាចព្យាបាលចិនលបោះបានឈាមចិនក៏អាចព្យាបាលឈាមខ្មែរលបោះបានមែនទេ
chẳng mình đây thả mấy ao được group về trời khnề chiêm nước về ăn chấm to khnề tê nè về ăn miên chấm to khnề về ăn miên chấm thả về chân về khmai ấy tê là lâu từng giây ấy nè slap từ thả chấm được luôn anh chị ấy dương cao máu mình chăm luôn anh chị ấy dạng nè nè slap tư có mình chăm luôn anh dạng đâu nè chăm thật sai nó nè toàn slap chẳng mà chị mà thiệt nè để chăm thảo ô ti anh à thí anh à chắc cả trai ấy nó phải chân ấy slap tư bên chân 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 chứ mấy nè slap nó nè chăm mày cứ nè ru nâng nè chăm nè bậc cản con tay nè ti slap nâng nè ti cao nâng đôi tật khnê đấy cao mọc miên bỉ nè chăm thả anh xài ấy mùi tề miên tề lâu vô con chân á tùm cao mùi mà nâu sọc xài mai dương ấy công dây phép thả mau bỉ nè ớt miên chăm đặc luôn anh chân thế rước ở vô con mai mùi cao liêm nâng tùm nâu sọc chân đâu chân nâng vô thơ côn dân tử thông láng với bà can đặc luôn với chân này bà kê mà bạp nâng với thạc luôn với nâng sai chân điện khinh đôi son nằm mọt đấy tại tua banh dạc khăn ấy dân riêng đừng ọ khăn này á dân vẫn mà chê tử chọn ở riêng nâng đôi sai ấy dân đừng khơi nhìn xa nâng khăn ông khăn nâng vì ọt miên ru bà khăn thay vì ọt miên ru bà khăn khám ai vì ọt miên ru bà khăn chân vì ọt miên ru bà khăn American ấy, ọt thế à, rụp một phây bầm bấy, nó cứ rụp ở thiên. Đây bởi cao bị bởi chay, hay có bài thê tư, đòi bởi chay để chia bạc để bạc. Đôi khả nì à. Rụ là, mưa kia bởi xa ma xa mũn nóng ở trong lưng, ở lư chay. Ọt bạch, nhẹ nháy hay ọt miên song say ấy chờ, nó thiết trâm để thiết bằng năng kia rụp ở thiên. Bạc thở vây thiết. Bạc thở vây thiết, khả nông khuôn khmai là mấy khả nông khuôn chắn răng đá nó. Ấy tê chô thiệt nông khuôn khả mai là mấy tê chô thiệt nông khuôn chân chăng đáy nào đôi khả nê bạch bạch ọt mên khó khả nê để nâng ai ấy bầm chưa tới dân vô chiêm bà phết đôi khả nê nâng bồm bì chân mà nét bồm bì khả mai mà nét bà phết ô đôi khả nê mà đạn lê khả nê bì chè bì chăng khả nê hay bì chè chở lòng khả nê anh mau bì chân anh mau bì khả mai ấy ọt tê ọt tê rù bà thiệt nâng việc khả nê đăng ấy về tê ấy nó bê đài slap nâng vui bát ở hơi à thô bay sử mẹp rô nâng á à dụ phương thiết vì nhiên cứ ở lột ở hơi vì nâu tới riêng cái đôi anh còn ở chăng vì ạ miên bật lưng vì nhiên ấy nâu nâng ngay ná bố miên bật lưng chăm slap thở ấy miên bật lưng miên vì nhiên nâu nâng chăm slap thở ấy chô một bánh mau để về ớt á tại ca kết năng sát tầm nô nẹ ruo kết cho nô khám ảo ban chư vị che cao bị thi khám ảo nạ đai tia bị thi bộ bà ca đây chôn dương năng còn khuyên tự tia bị thi này bị thi nô ấy tế vì sát tà rương dương nẹ ruo thằng ơ năng tam chùm nưa tam ấy ấy chăng mau vấn đề thamàn dây chăng tứ vì bà ba a cắt nè bà mình sắc xa bò ra mắt ôi dùl sập hiệu vẹp biết là sắc xa năng thamàn mẹn ôi riêng trâm tầm ạ chăm mê tê ca thế tôi là dùl dù phê vẹn mong á chứ ca bớt đây nè để cột cho chật cái hạt bịa bà để bạn mình tu bà để bạn mình tế này cột chào thà riêng nâng bàn là riêng à, riêng trăm mê thì cá riêng tờ sâu nữa riêng tần thà riêng tần tình riêng tờ trăm riêng tờ an là lái tại riêng đại chìa bà để giác chìa nít sẵn bà để giác nâng cứ thà riêng ở tốt nâng dù phê vẹn nè này đội dân riêng phía xa dân riêng ấy dây năng riêng ấy dây năng trắng này năng ở việt tôi chỉ phía xa luôn ai những việc mình riêng trầm từ riêng này năng riêng dây trắng này từ bốn dân hồ nước khơi đầu du du lúc việc lươn lươn tới lươn tới chạm bạch tổ hạt dây nè riêng pe nát tha pe nắng riêng bạ để giặt đã là om phớt cái riêng chẳng đầu riêng men tới nó cứ trên dây dây đây bàn cứ thầu bây giờ co là mạch không riêng phía xa đăng hay là riêng phía xa thử bông ăn ở lại với giờ có ảnh đi niêm mà đi kê đi ra ảnh đi ai dạ tạm đi ba ảnh đi chnop ảnh đi lo ảnh đi xây dây riêng chăng dây mới chính với tao lần dây dây đó à dây năng hai chung mô tập practice nó
vậy nâng hết mua tại ăn ở quán đâu hay tụ phơi bị thi ăn ở quán mấy tụ điệp có buồn là mấy cứ chỉ vứt xả manh nâng ai mua tại cả ăn ở quán nâng à hai bây giờ tiền mà con này dây cho ra nó ấy bị chìm nửa ấy xem xem ngay ai dưng chưa tha cái chưa ấy sẽ kể mà bị khơi ta chưa nhẹ nháy nó bị cứ đốt nắng lắm mà đội đội nhẹ xua nhá rong sầm pịa đấy đó mà nói chung với dân chưa chẳng dân rong sầm pịa đấy rong thôn thiên sau mến cái tầm đâu ấy thôi ở chợ anh nước mình mau bị chìm nữa mấy có tha chìm nữa nước mình chừng rầy nước tha chừng rầy á mình chừng rầy khôi được tịch thế ở lôi tít đấy lôi dân miền bên này phơi xong ta là môm dân phơi ba nó kìm rôm tôi là phơi chứ tôi là phơi cho bầm phơi chẳng để bộ rô xì một bàn tay prăng chạy về phong ấy phong là hêm là ham ấy nó thay chùm nưa nó ở trường rầy tiệt ấy bộ phơi ta về nó tập ban đo bụng đai dân miền đó ở đo ban tâu ta ở phải giáo đốt trao của miền ta ban ta chúng nuôi từ lớn nè phơ nè chua rong ao vậy vậy nó mình tên đó đang chẳng ai mà giang tết để xua tha trâu tại phơ áp bị sai rư dạng na ông lấy cái hiệu tha optional not a compulsory anh nâng sạch lơ dương ở miền trâu tài thế chẳng á ở miền trâu tài thì dân chọn của chọn tự tam bậc vị này bình chặt chặt tùng mà dân tư này này tham ấy bộ men tới nó chiêm tham ấy nó cắt đây ta cắt chân ấy quá men đồ sọt ấy đây còn là bờ cắt ấy ơi tham chưa đương chừng rầy chẳng tham sụp chặt vẫn đạch bụi nằng còn lâu ơi tham lâu họp an là nâng rọp ta nhiệt đi mà rọp ta sạch sao là hật đi thơ mà ọt rọp am chùm nứa đi à, sạch sao là hật thơ mà nó khang mặt đáy chọp chân trần thế thơ mà rọp am nhiệt rọp chỉ nhiệt nó thơ mà rọp vẫn ơi thơ mà chưa tơ ả rương chênh bênh hông xôi ấy giờ mẹp khám ơi thơ mà chưa đi vẫn xô thật còn tuột thơ mà tư có sao đấy mà từ cái sao tam giờ ca vô đăng bát ma chứ nấu từ cái rốt chứ nấu từ lực chứ thế này anh ơi tham tụ đốt cả đà ơi tham tụ đốt tiền đài phụ chọp chân cái đà ơi tụ thời gian tham tụ thời đăng ra đang việc khổ ồ mình thôi chẳng ạ cả tan nhu mến thắc miên ạ cả tan nhu dây thế việc miên cả tan nhu ta thôi na chọp cả đà chọp tiền chọp lan cả đà nữa cả ta nhớ ta thua cứ chỉ niệm mà thua nó không chật đấy này và nhà chơi từ sắc để về thôi cách đăng côn bọc cả đây chốn ở sân là cả ta nhớ ta thua nông tè cả đa nông lan cả đáng đột việc tình tức che cả ta nhớ ta thua oai cả ta nhớ ta thua mới nói nông thì nông chật dơ người này chẳng kiểm lại cho ai ta mình men chậm bạch nà tế trong thơ của bạn mình trong thơ của bạn áp bị sai nâng cô mình thật trâu tại thơ đấy xong bây tập một phút nâng cả đó bây giờ trong thơ của thơ tới một thơ của hay tới một phút đại tiêm tia thế à nó thay dần tầm công tầm cao của ông ấy vẫn nâng thơ làm bay làm lực phút của vật chỉ bị thi đặc nom khi ở vô phút của vật và nâng thế thà cao nó của ông cùng nơi nè ông chan a thua a chẳng á chừng Paul bây giờ thì miền đại bồn bút thề bị sai nâng để cha cha còn nằm thôi nâng cứ đầm bấy ở dương sắc xa bị bút bồ vật tê bồi dương ở riêng tròn tròn mỏng dương mình riêng nè chừng tao gặp thôi chiều bài thôi chia rương thôi chia bị thi tao gặp riệp rọp tao cả nô ông giang mạch giang mạch bèo nâng bỏ ông chân nhạc mía bỏ ông trạc đăng ấy dân tới gọi bàn khla khla còn tay bà sân chi bị bà chô tự thệ nó không nâng thà bà phút nâng bầm áp bì sai tế viên mình trâu rưu cò mình bò đi sọt ấy dân cả lại nhóc thật phô ai bà phút bò đi sọt mấy luôn dân mà nẹ còn lại chọc hay tôi sốt ở bỏ ông bò đi sọt
Để tự thể phơi chắc mà thôi. Nâng sông bay bởi bút cả đời bởi nằm nằm mà thôi chắc mà thôi. Tại bởi thà còn là chỉ ca đăng côn bỏ ông cửa rụp. Thoài bởi tìm chìa lìa rư cổ ca phí tư chỉ ca cửa rụp. Tâm công tâm ca ông bỏ ông. Nực đò côn là bỏ ông. Phong dùng xóm ba rằm bay mà ấy dân tâm công tâm ca ông bỏ ông bằng nắng. Bằng nắng thơ. Tại thà bỏ ông nắng là ông chỉ bỏ ông mến tên đời xa dương sốt đời xa dương bách. Anh mà mình dạy bịa xong anh thật chuột sọt mà nè bóng bò thì sọt sạp hơi bóng trả đăng ruột hơi hay bỏ ông mên tên của mình nó không thơm nó không chơ nó đai anh nó còn đầm nàng ta bởi dân cứ thần năng bỏ ông mên tên là nó lọt tiệt bỏ thọ đầm nàng ta hay thảo tê giả cả chết đây à nó tê giả cả chết đây mên bỏ ông mên tên nó nâng thì chẳng chẳng bàn tham đâu xa mà đấy chỉ cho ngó lục ta mà ông nào cười buông lúc tôi thơ ốp và chiêm buộc bè từ tiệt giờ hay chẳng á à bị sai vợ ông tham mây nước lúc tôi chọn bỏ vì vợ ông chắc ở chòng ba là mấy châu tới vợ ông tham mây với châu tam na người bảo cai mà mấy tôi thơ đình ở vừa rốt bà là mày chlòng tàm chẳng ấy lúc tao bùm bùa bà tao cao anh chào bà vô à làm nâng vô tao bà chất chào bà ông chẳng tao tao bà chất lơ bà xây xạ bà ông chẳng tao ấy tao bùm bùa bà ông chẳng chẳng ấy ta mà chẳng tha chứ mùa nâu gửi vùng tục bà kết tình niềm ở chá mẹ mình toàn sắc xa ấy chả nó phải đồng quy mơ tấu cán mà nó xa mà đây là chung mấy lúc tán làng ụp chìa bẻ cho chứ mà thà nôm thơ nực nông chùm đưa tặng lái tà nôm thơ dù dù tấu khuyên là nà xua khuyên là nà đinh đau miên là nà màu xua nôm ấy nâng tư mà vô tấu chẳng dây dây xa thụ bình nâng ai lúc ta bùng buộc bẻ ta thụ bình đà rôn bôn dân thông đang xây chứ xây dân tức nè này này hay dơ lại chọc tùm buộc bè con tay ở bọc mùi nâng tàn nông nè thơ to nè dù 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 tớ ạc mên nẹ xa rơ ạc mên nẹ tiêm toát tế vì tớ chỉ rương mùi để cái khàn màn bà này khàn bà này dù tớ kì rọp thà chì tùm loa rọp thà chì bà bì nì tù ngất chân giang mạch co mà nước thơ tam khá này nâng à chẳng mà mình ai cho dự bó từ nơi nông rương mùi đàn nẹ xua nâng lược lăng chẳng bàn ấy sở rộp máu ai tự dụ lùi sập hiệu vệ hai mến tờ rương nâng mùi đê chẳng á nâng mà phải xê ngày ấy khóc kia đấy mến nẹ phép đặt ngày mãn mà chia sẻ hiệp chấm riệp số lục rú nên trong sâm su thả thơ ta thơ mách bàn dân ai cần sầu bán đời ca tăng nông chất rứ trâu từ vót rạp lột sấn về cần sầu hói rúi đạch sầu với tơ trâu thơ mách bàn cần sầu bình bán xôm ô quân lục rù và dân nát có khi nhóm ạ nằm mô tình nê nâu tực chật trả thla rồi bỏ chia sự phép đài rung cầl luôn ai nhỏ bàn kia từ nâng có sao là thua thân ạ sờ thầy bật thà mình toàn bàn rẽ xá rư có thà rẽ xá hay mình toàn chứ bà dạng này có đói tại có bằng hai anh thà cùng bông tè rồi cho rõ mũi thua dạng này ôi sờ nâng bàn là ồ có là miên bẩm non bẩn nâng á có mình nghĩ đại cái ca tiêu bị cháy đó
bên nâng cùng toàn dây thả sơn nâng lọ còn là cùng nâng cứ thả chồng là xa sơn bên nâng bọn mình là bạn này say để hai ta say lưu bạn này say bị môn máu khá là thế nè cùng nâng nâng cạn ở hủ dây vì nâng cứ cùng nâng rìa rèng môn hả cùng toàn xa sơn anh bông hồ gì với tôi chỉ sẽ coi thế anh nâng cạn hủ dây cùng nâng bắt nâng cạn hủ dây ơi nhóm cùng toàn xa sơn tôi có bầu cà hỏi nhìn tôi cắn cắn mà gọi là o mà tôi không biết bài bàn là o đây cầm đất cao và mặt bị đau không chào đấy ní chia sự phép lực xuống mình chạm về lớp cứ chọn rồ bái khăn ông cà thôi rằng nó lại bàn là o tại mặt đó là nghe chân ở vây vây cả đòi đầm bay ở dân thơ tự bàn là ó cứ tự tự dôn bây giờ vậy nó ở bàn là ó đôi khi đài đôi đình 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 playing chứ lên playing lên piano lên guitar có tự ta score sai về đồ rồi mi ấy sâu lại nó cứ tha tự ta score về ở chế bạc chân đình ở về thân đặc đầy tàu màu nó cứ tự ta riêng nên là score sầm lên về nghe trở the score lên pha sầm lên ấy ấy nó cứ thâu the score bỏ the score còn tại trắng cứ đinh mẩn bàn lư thầm đằng bọt ấy cứ trở the score về sau đôi khi môn nâng trở thà ra xa về dạng mách ở bàn là ó cứ trâu bằng bằng khắt à hà thập bể đôn bò dương rồi cái chất cầm đất bò dương nó hỏi squal sal hỏi squal thật sal nó chỉ say đọc về dùng squal làm o rồi bò sal hái cứ về trâu thật phơi bàn này mình khoa hai vị thi để phơi bàn sầm khán cứ dương sờ lạnh sal đang bền ọt vẫn ai sờ lạnh sal đang mến về tôi để vô thật sal mình bên làm o vậy nè đôi khi nên là dân score đầm lại mía bất chứ á, bởi tôi chỉ mía nó nâu không nung nó không rung nhưng mấy con nó ta chích nó ta rên nó ta co nó ta cài vô to là bàn tại bởi cái ao tôi chích vô và thọ men đầm lại thì dân viên mình vô thả năng viên men đầm lại á nâu lên đấy xong mình đeo vô được mòn chứ đã rồi crop sau si khơi mía bị bơm cài chào sụp chật chặt chặt lên sập chặt chặt crop sau ấy với mấy thằng xài nó bỏ một mon mon thử ơi thôi mấy ở mon giờ lành mấy thôi mấy ở mon vô mía nâng vô một tốc cao đua mon mình score mía giang nam mấy cổ sao là thôi nó cứ khát bị ca vô lùm o bỏ về được tiền chứ ca phơi tiền chứ ra sao mà sam put bỏng truồng tra chỉ môi bị khọt tàng lại thà mà nếu bị khọt tàng lại bà sân bà nè dù đồng lại này tiền ở đốt chỉ ta thà cột dù là nè tăng lại sân là thà mình ai bò rịp hộp môn ca ở tiền bà nó theo miền bài mà chan á miền kê nó nâng xảy clean đá hộp luôn ai cả đấy nước bà dù bên đồng lại bò bí á bà ta dân ở mên bà ông dù đôi bà ông về mình cáo đi dù là thầm thân nạ bà dân nâng tâu đôi bỏ rác sợi tre sợi lanh khné anh chẳng ôi tập tập mấy khuôn nó bứt để sợi lanh khné men hái rồi neang cua xa mấy cổ nâu tờ scat chụp khné ban rồi một cọt triềng lúc ta xin một triềng ấy bong đào cắt bầy bật lưng cao vào đâm bầy tờ rô bự bong vùng về phơi bật lưng cao vào đẹp bự nó chẳng ai về mình mới quay ra nha đấy anh chùm riêng nó bị cho bình chăng vì sao này hà chạc chạc vì muốn khi miên tu là sắp trong tờ rô bà tôi là lộp tờ rô kê miên sẽ chí mẹ đá nó cắt bê cắt sai tấu chùm riêng nó bị việc chỉ là bác bằng hai vì ca rô nơi bỏ mà được mày mùi thì mày mùi tờ mày mùi đè nó độ plâu khờ nháy và lưng ca với chích chùm ca chế bọn được ôn bếch và lưng bọn ấy ôn đấy có bọn đà lúc xưa bị nạp ra
À, đào bê giúp hiền rồi bơ tàu cho lọc tàu tới lại cái khơi mà vườn quê nữa á lộp lộp đào tàu quê phơi phong ấy phong còn nấu ta chọn tàu à là mấy thầm viêm mền hương quê phơi đấy hương nước bơ gì đó rương rương tao này ta ôi ta nước bơ hói bong vương quê phơi quê đó rồi cho rô lắm khơi nhà nam mình có sao là thua tiền sao là phiêu và địa ấy có đâu rương pro để bắt giang mách cũng toàn kích vô này bị mùi mùi đại dương chọn tự đó là được sao chứ ạ riêng vì sao lắm vô chắc đâu riêng vì sao lắm mà đơn đách để hát tại sao riêng vì nội dung ở đây là bỏ sao sao nâng đại dương can miên sạc hát bắt và man miên ấy khla ta sao nâng miên lệ cả nạ giang mách miên tu là ti giang mách việc cao lang đòi sự một than giang mạch riêng vô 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 đòi chết là mùi vé xe lăng màu ô tô mà có sao là xe lăng cao ta mà đôi dân không quên vô bị bỏ ra nam mà nẹ rồi có nơi nào mà nẹ từ bốn dân mình nó khơi hưởng hiệp ca là mấy thưa mấy ở ban cái dọn ban cực ảnh đó này ai dân không tam đan dân không dừng kết mơ thay ta nơi nó lộ mẹ nó ta bỏ ra nâng kia bỏ ra để anh cua nhau với sna cho mùi mê nọt tôi là dân khơi dân tốt chết theo nà ri này kia nà ri để cua ta chỉ cua nè cột bỏ anh mèn à, bỏ ra này cứ chưa bỏ ra để cua anh nhau với sna ta lỡ mèn à nâng ban kia rô bị thi krau chẳng á kia rô bị thi krau thế thơ mày ở bán không mẹ nà thôi bán từng sko lực lực nằm thì tôi tận đăng nà kê tận đăng của buôn mùi ná ớt đăng phong buôn mùi ná mùi ta đối dương họ ngay cancel chứ nghe dương ớt riêng bị sell môn này dương nằm có nghĩa cancel môn chả hơi tôi cancel tha ta mà cha tôi không đăng sell tôi mùi tí phí tí bay đạch mấy ấy mấy đăng này tại vì năng cái áo nhóm can năng nhóm can nó phải luôn thôi nhé cái ấy còn ba chiên tụi phật xé đấy mà còn tha ôi bây giờ lanh trụ trận sau nó vừa ọt đấy giờ lanh ọt cao thì họ đôi già tạm bộc bì này thì họ thắng cả lâu vì vậy phần nó cua đã là sao po sót đấy cái không năng miên mân dùm lạp sạt mũi đây của ai dùm lạp với đừng xóm á chả chẳng hao ấy cua già sao ai lừa là sao nó ọt dùm lạp sạt vẫn ôi trẻ la món ăn miên rương bất bạc cọt muối tại nhom sông mình lợt mua nâng sọc tế bên tay mình nuốt nhom scroll tiền ở bút tiền cồn ở bút nâng cồn và xà pro à nâng ruộng mình nâng mềm tế nữa hay nhom scroll bất bạc cọt ở bút cọt xà tal pram chắc nó không tal pram nữa vì miên sực hạ bọn muối tòm sầm lạp việc con là tóm á, phần tay vì mình khơi lùm o này ca mình dùm lạnh nhưng vì ai mơ khơi bán á, mình ra xa đôi cái đấy dùm lạnh nhé xa đôi tháng á, anh cha hơi vì mình cua thôi à đang tiệt tê mình chê, việc khăn là mình cua ta ta ban dùm lạnh sao lưng tê đọc bê tơ sẽ có khơi trầy rõ mùi nóng vì nơi lửa cua nơi cạnh trùng sẽ nóng ấy có thơ chỉ click cả sai nó nâng ai côn bà xa quá nó tâm sắc bị bu có tăng chặt ở xa xa lời ba này chẳng còn mình dùm lạp mình ấy chẳng hạn nè đọc về côn bà xa từ vô à cả sai nó có bài trái nó khơi trái nó có chạp trái nó bà lên chỗ còn với một ban đăng bổng non một phục nó chẳng ở chạp trái nó một phơ thế chẳng tới ở phục nó nằm đàn về phép chà chà dí à này anh cancel pram pia cancel bảy anh ơi tôi vô cái sáng video tôi có sáng thấy nó nắng mới chạm lên bạn ừ. À lúc dừng mơ pi sơn này chặt xua thật ta chặt nắng giờ lạnh sao lọt đôi có còn là chop chụp pia chứ mua thằng anh nè xa xa sao mình hiên giờ lắm còn là bôi mọt ok giờ lắm ấy chứ sao đã bị cao lắm với tôi là miền meta mình sầm lạp nữa ngay miền ca mình sầm lạp nâng về chỉ cu chỉ muối nâng meta thôi
mình lui trop cái nó mình còn là tom pro anh xa xa hay lui bìm cao và sân chị anh mình men ngày xa đâu có bàn can xa lạnh lui ấy men chẳng ấy anh nó chia sẽ khác bắt để trained vật hạt chất nó ở việc cao cô là thô mỗi hai ta xa má chị vẹ miền commitment khu tha tu bay chìa ở clean miền si ấy có dân mình tự thơm bơ chân chân đây dân trâu tài bọc cọp mục là bò bọc cọp đời thua rùa hà nâu đời thua bị bụp hiệp chìa mà nô dân miền chùm rơ chả ơn miền đôi khla đôi tàu ấy nè khla tàu hình si tự sạch sở sở hay cái miền nà đã tu tự có ôi thơ tự chạp luôn ai chân thì anh ấy bị mến đôi sạch nè anh miền chùm rơ mình lui kê ban á miền chùm rơ mình giả lạp sát ban á chứ vì ôi vô lắm chứ là xa xa lắm cứ miền chùm rơ rồi mẹ luôn ai chứ nâng chân và nâng chị đàm chứng chia sự phiếp nhóm chỉ recommend bọc nhóm chia sản nộm bộ bọc nhóm cứ à ra xa giang mạch nóng tục hồi thầu vô thật xa về lắm mạch xa lắm lắm mạch bên bên làm oai kha bao được xa tới nó trâu được xa được biết mấy nó sẽ khai bọt môi môi men ong của má bị cát lang đôi thô ấy bị chay ấy kha nằm ở sau nâng cho bị chay ấy kha nằm ở sau nâng đặt riêng là nâng riêng tới bị sau nâng riêng yu sau nâng là oai tại bà mình coi sau nâng tê anh nâng dương bàn để chmua thế ai su hai thằng chạm bạch tàu bọt bọt nâng bờ tàu ban tàu tàu mình chỉ khót ấy thế tại bởi theo mình bàn từ what sell mình job anh ấy mau bị dưỡng ở your sell chẳng ấy rồi sell cứ che tận nè về intention thì che tận nè vì cha ạ của sell nó không cài vì cha là của predator chỉ vì tắt cả mẹ kỳ lệ và dương mơ sở máy bột tờ cao ở miền vọt chẳng đôi dương thế miền vọt hai chiêng đọc ấy vẫn nâng ấy hay vì khó ấy lục tư sọc mùi mùi chẳng ai để khác cái chụp lục tầm mặt đong mà chỉ vứt cái chụp lục tầm mặt đong chẳng tới lục và vô tới có chứ đẹp là xa xa là chẳng tới mà chỉ vứt lắm đã ban chụp lục tỉ có kê là xa xa mà chỉ vứt chẳng tới cứ than xua mà cả cột rương chia đoạn xem sau đây chỉ ca reference chỉ âm nhạc hầm nang chỉ ưu tiêu ho chỉ bật bị cha na ở dương vô chia cái tệ ưu tiêu ho đôi chỉ rương cọc chia ta nó của buồn thì buồn bỏ vào ăn nó slap thì mà nốt từ cao chỉ cọc nâng chỉ luôn phân nôm mấy chăng miền vọt nè nông dân luôn không nông nè cả tê và đi từ nay nằm ở xa xa pram nông dân luôn không nông nè thấy nhỉ lập vì nông tới từ cả một nô trong sự máy ăn miền Phật Sasana tiệt ăn miền này miền Phật Sasana miền vọt đấy nè dương cần bỏ ăn Phật Sasana miền vọt nè cả trên một nô chân tới và ăn nông còn để mất thôi cầm lọ mui vô một bờ miền một lụa và một nô ai lụa nâng lụa ắt vô lối là na scroll sell phần lụa oi su bên na cũng scroll sell ôm mi đặt tầng ở tè tới phần nè na có khi mình sự tính phụ ắt scroll sell gì ấy dùng lụa oi tầng na che sell này đòn niêng của America nâng từ từ dụ bình vây nâng chăm chiết á chăm chiến nó chăm to đó. Ở miền và bật sau đầm bay phó nông nâng cứ thay chồng tôi chụp ở đây mình tên chăm bố bà ân phẹp chẳng bà niên chồng chụp dưỡng tôi là xa xa tôi là miền của sao là thô hay chỉ cọc chẳng miền ấy thơ kéo bị xa xa miền lôi miền cả nào thơ tiền anh kê chẳng phụ bôn đời cao là xa xa đâu vì năng máu bị tròn trăm nâng chăng á cực thà
nâng từ chuột vào đây phơi ở bàn cả chỉ mình nuôi hói ở miền tây om mới pro mà nuôi chăm vào đây anh nuôi chăm sườn sàn mẹ ta mấy bằng một cái của mẹ ta bàn đây trường ca mục slot mình bọc thành miền mẹ ta đây nè khang mục slot slot để bọc cái chuối này miền mẹ ta ấy đây miền này ai mẹ ta này ai cao sông bay nó không dễ có ai miền mẹ ta đây bởi dễ cắn sáu dễ nó miền mẹ ta vì vậy dễ ọt xì sạch kê ọt khầm kê giống đó nè này ủa mình được khá mục đôi ca nên vẫn thấy chặt gọn mình cài thì mình được khá mục đôi slow vẫn giả hào chẳng hiệp giả hào nữa mẹ nó lơ mục mực đôi cài đôi slow đây à và to đường nâng tạch tiệt thế nhé đòi bè chụp niềng nâng niềng thạc nhầm đăng thật xa lưng xây bộ khá rao bì nâng xua một bình xa lưng xây kê à phần man xa để lỡ được gọi là à, của mấy thiếu của hôm nhưng kết mở dương miền Phật Sa Sơn và riêng lăng na nấy dương mình đừng vô sa lăng là mấy không ở về là o men tên không cho tụm rom tới sùng cung ở miền Phật Sa Sơn sợ ai vô bịa sa lưu tới giấy cả đal mà nữa đã đal lừa nàn giấy giấu với xong đã xua tháp bồ ai chẳng mấy sa lăng sẽ kê bồ ai bồ kêu bồ của hôm này chẳng điền nó chạy tới đó chẳng vô mẹ mà tên năng tự à, cả chạy này hay cứ xâm rạp rộng vòn là bỏ niên ừ, có hóa tư ai đó cả mình đã nhờ khơi thả chưa sẽ cả tê với đấy nè bóng rộng chạm ôn ta sẽ lời lo cái đấy tí ra cứ miên cô bụng non bỏ kê chứ ba lo chứ miên ấy mà rèn xe mình ôi niên chấm đẹp số lục rù bị chấm ngay, chấm một sngun chen và miên bật rôm càng nghe cho mình nè cái chung là ta hai tờ giấy bật xong sập ngay prodebat thôi mình đổi khné, chấm bàn chlau ấy prap tờ cọt thay mồ là hai đài bật xong prodebat mình đổi khné miên tràn hai ông kha prodebat pru lep sakara ông kha bu tam bập bì ní miên tề mùi bẩn nó để bố hai trầm trái cứ bố sắc xa sẵn cho riêng bí bột về chân nạ xôm ồ côn lục rù bạt nè lực lãng mình bàn xu tế cứ còn tại ai chế bố đầm miền mọc nhầm bà chân mà cha xùm nua bàn xoài trầm trời bà vì pro ca sắc xa sau khi bị bộ phận về chân nè ở bàn chân bàn ló từ chỉ một là hết nằm ở pratibat mình khó chẳng á ca sắc xa nước nông tơ sa sơn nè nâng hai thà pạ để giặt để thua ca sắc xa nó bạ để giặt để thò thì bạ để giặt thằng ấy chia bạ chay này bạ để bát hay bạ để bát chia bạ chay ở đo nó bạ để về cứ cả chạy thlu nơi ở đây sẽ chạy thò nên hay đường bu giằng mạch giằng mạch nó nhầm thầm này dây chân cả nhầm nơi chia bớt xong bản năng hay bản to từ tiệt nít sọc việt sna lục rú ta paul pa paul ở vậy khá bởi chưa chìm nước và ca bị chà nà vì miền pa paul nâng mình chỉ pa paul xong xong để dây mình pa paul mũi chìm nước đây mình pa paul cứ vẫn chưa lờ vậy đây vì sợp tự tạm hại chẳng sợp tự tạm hại bảo vệ
rứ tha đòi à sài bôn dương lõ dương chưa từ lời ca đặc nom rộp bò nẹ đầm miền bể đông sa bờ rò chẳng tới tu chỉ dương mình chỉ miền ca bị cha nà ấy đặt đò phẩm án vận tài bây dương ban sẹp cục trừ chim pu nẹ đầm miền bể đông sa bờ rò nước nom dương tự phơi từ đường trầm trừ chẳng á vì mình chỉ miền phò bà phò lại thế vận tài chúng nưa đàn mình miền ca bị cha nè nâng vì ai miền phò bà phò đo khuôn ai phong đo nè đất tây phong và sân bà chúng nưa nu vì mình sọp hạt phò chẳng á mình sọp nâng hạt phò rứ thà dường chưa từ lơ nè đặc nằm nè đài mình miền bể đồ sạp bà rõ bật bật cọt nằm dường từ phở rừng khóc ấy mũi tiền đài khuôn quát đăng thà về mình bết phần tay đời xa kênh chìm nânh bị chia bởi dịp hiệp bởi cổ ca cổ rô bởi cổ liệp sạc ra còn nằm dường từ phở tới với ai on the right on the right khuôn ai phóng on the right đo nẹ đợt tây phòng hay chùm nương để khoa ca bị chà nà nít tích á đại viên mình bạc bó lá đại viên mình bạc bó tích mình tên đại bạc bó lá chà nào mì rừng chì ổ tìa hò sở máy bụt tà cao của miến miền rừng bạch chùm bón sọc thang ngày nóng của miền ổ tìa hò đôi chìa sở máy bụt tà cao rì chìa bà niêm bà bạc bà xê nà tì cao sàl bè lục nâng bà tùm tù bà sngạch chân tớ có lư xâm rai bò nà ruộp buồn nẹ nâng cứ thà bì môn thà lọp bà bà đà cọ thà lẹ nà ruộp tớ hay sài mò lư bàn bà nâng có lịch cho tớ khăn ông lô hạ kiêm phi nà ruộp bên tớ chẳng để dây phép kê thảm bờ cọ pru phơi này bên là sải viêm toàn ở về lịch từ với nhé này mỗi bàn tụ tới mỗi tiết bàn nẹ tới mà nẹ tiết bàn xạ tới mà nẹ tiết bàn xào từ tụ xạ nẹ xào lư lòng lòng khăng hay cuội prư chẳng tới đào pe tàn pi bệ bần tùng bình nắng bệ cả là bần tùng bình nắng cứ tới dân mơ cà nô miên bệ sa ma sam bột hơi nắng à này pro tập phê phê khai ót tơ ro bỏ ăn thì tơ ro kru bỏ cài mồn này nhé tơ ro phụ priem phụ hào ra ấy bị chạm vẹn có co hào ra bị chạm vẹn nắng màu dù thà mưa dường dục mình nâng lư sầm lên chứ ba buồn mặt nâng tụ sạ nẹ sào nâng tao về miền hai phệt giang mạch đá chẳng phụ hào ra nâng tam phơi đăng thể vấn đề đời xa khôn ai miền mua thà chỉ hào ra và chạm vẹn lời thà mình đăng để về mình cào nhé có bần lai prehari chia xòm tới mở từ đình lịch tại ấy cho lăng tôi có bậc này thông thông thủ bọn ai bàn tê hẹp chẳng rầy hay nắp rồi ông mà nước cái bông tạc khoa sẽ phó ngày lục hào lục thà vì chẳng rầy chẳng á đời chẳng xua hào cực mạch tới ạ bờ chẳng rầy cào nâng cào chẳng mạch là tới bùng phây đi ra bùng phây thôi bọn của miền cù thân nạn nó cô nó có trừ ấy cho hết nè này bùng phây xua đó nó khai nhé vì sao bùng phây từ là sẽ để mở ắt khơi nâng tầm mỏng đó chẳng mở lục hào anh phạm mau thơ mấy đầm bay đỏ nơi là đình chẳng rai đây nâng trâu cao miên đo nổ cô bà chương nữa
Thật tôi là vị thi bố chia danh bọn. Tôi đã thuê vị thi bố chia danh. Danh là mấy vẻ mau ôi ta ruột cru ruột phê tiếng dương tiếng mà hay say dương từng nó cô bao dương nâng danh ấy của dương thôi này chẳng tới có praparichia nâng ôi kê tư chập vô của p mà rồi cô mà rồi xe mà rồi có bay mà rồi ấy không pro mà rồi không say mà rồi đầm bay mà a co vô chiêm bồ chia praparichia ấy chẳng bây giờ chỉ thuê bay nó lẻ bằng phần năng đầm bay nó cố đầm bay luôn ai ruộng mà mình chẳng tới thử oh, đó chỉ vượt na này tí đó nâng à chẳng tới có ôi kia thì chập mò mền hay đọt về ngày nâng về là nhọc rồi nhạc mà nư mà đai ở bộ kê mò dung u ai bình nâng thì thuê bị thi bồ chìa dành nâng có lưu sầm lên đào nến Malika Malika TV nó cứ chỉ mà hay xây cho tí xà lành bỏ sạch nó phần tay chlạt nên nó chlạt à miền bình nhà chạy cực chạy phía chà nà có xua bởi xoa mấy cho xùm lên ấy u ai nó dùng sao cái tương bực nữa bán rai rạp rạp chân tử niên nóng điên mỏng đạch là ngờ này rương phần đắng hay bệnh sạm mà sạm bụt ở nâu ở chỗ ngấu ở tư xua bỏ ông tư xua à bụ priêm hào ra của họ ở nâng bán phải nhận là mấy anh click vào ông ở chân thấy nhé vì miền pay pay click vào bột bạc chứ ngay vào bột nâu phong cả đúng không nhé rồi chân tôi có toàn bà lấy nhé toàn bà lấy tôi với nhé cứ xua vào ông sân thường ấy chứ bán tôi xua vào ông tới vào ông bán prap đi mua lại đây sầm lên thằng ông nâng phụ sẵn ở rồi ấy chân tôi vì anh miền bẹp bòn cho mùi nông bọn thế vì anh miền thế tục bọc này cái này sai tới về lư một đòn bọn chẳng tới hay với miền chẳng rai miền ấy đây phải bàn bọn thì giấy pí bà bạc cam bọn nó độ tầng buôn nâng cà bạc bật bà bạc cam bị môn giang mạch nâng hay tiền đất bà thị chứa cổ bông ta cực cùng cuôn à cực nuôi thua bà bạc cam nông đài nó có khai nơi bà bạc cam nâng chụp hiện sản lập chỉ vật kê đầm bay bồ chìa dài nước bờ lên kê từ bình từ với anh chẳng ai vậy nhé chẳng nhầm top tôi dùng nu dùng nu thay chìm nước khoa ca bị chà ná ta về miền pal pa pol ấy với ai pa pol trong khu này ai pa pol đó nè được tỷ tròn tiệt tròn tiệt nâng ngày ấy bây chìm nước pa chìm bon họ ngày nhưng mà cao vì muốn nó nè từ đi từ ấy kì ôi ta chết slap nè miền nó kia từ chua sinh tha kia đây nó có bài từng cùng kia nó đâm bay slap nồng nắng ban bầm miền cho nồng tật nồng ai kì đọt tình tịnh tịnh đấy ở cái nhọn đây cái nhọn chân nó kì co bầm miền cho và đại tật ôi tôi than su vậy dân tử ai cả mà pay sam sắp cho năm môn nú kì ở toàn ban cai prai chế báp sọp đại pin nâng tham ma sát tháp ai si phù viên trinh thlo pin nâng ai phụ nè chưa thằng ngô tật liền ba phù mọt nâng nâng phật tật nâng chia ba nâng cứ cần là việc việc sạ sọp nâng phù mê rộm đang tham châu sẽ khla thôi hỏi soi có cục cái nhé ai nâng chìm nửa đấy về mình sọp hai phò đôi nơi Nepal rõ cho năm này nâng này cao bị cho năm bị bọn đập rắm thua bị thi bố chi dành thông môi nơi ở ra môi bỏ hình đu nâng ấy ban ca ai cập hiệp bị rõ thai bị ba tiết à chẳng ban tham mến hướng chùm nuôn trao nó sợ trâm trâu ấy bởi dương thòi một cực tích á
đó hỏi tôi xong bây giờ tha bị ba con tro cái đó mình có thể trao để được không lực rừng môn chẳng ạ bỏ chuộc bè thêm sẽ đặt con tro ơi sẽ lạp mình mà rồi cô có bay mà rồi hãy bị chia chốn tôi sẽ đặt tớ tao á mà sẽ đặt thời chân ấy thế chân ban quân là phép mình vọt chùm luôn thế cứ vọt bị phép trầm trời Pipon đọc pram nơi Nepal á ban ca ai cập phê bì rọt thà bì bà tiết còm trô bình tầm hứng áo xùm lạp sạch mà phê pram mơn sạch nâng miền sạch tội sạch thông ai khẳng là sạch cô pram mơn cô nâng khai đôi chia sầm một chiêm nâng nô Nepal á hay sầm lạp bồ chia đầm bay ấy thà đầm bay rụm đo và tê nâng oi vừa ngơ oi vừa miên sở rây xu sở đây đầm bay oi a thì tê sở bài chất a thì tê sở bài chất tư nó mới bật tê rung rương vô ban bồ chia đò a thì tê đò prea bỏ kê nó prea hay có kịch mấy xí sở xìm mấy nế dậy lê nhá nâng sở hào ấy vẫn mình tên là bệnh còn đăng ấy tế và ông đăng ấy tế bệnh nà bệnh này nó về dạp tật tịch thay bỏ mình nhé hãy cực thả xâm lạp bố chia chẳng tất miên sở đại xô sở đại cũng cực thập bạp bàn tập bảo màn khái những cái nâng chui đây slap nà slap này thôi nhé anh chùm thả đấy nè chùm cần bộ bàn mới đấy bà tập phụ thòm chết ở nóng vẫn cần thả lấy dân mưa bị bầm nong sầm lạp sát đó là mà pay pramen sát đầm bay bôi chì giáng xong ở bờ tây sọc sờ bái vẫn là rui tập bầm màn khái bờ tây đang còn chui đầy sầm nà sầm này cả nhé khả năng chẳng tầm nào thom mà chia nó bị dạng mạnh chẳng việc men đòi xa ca buông xuống bon sơn thế giờ người ná đã bon mà đong oh, sát mà pay pramen chẳng lúc tuột sở lạp sạch bố chìa ở mà phèn đầy nó bố phèn đầy bố thầu chuối bố thầu chuối chẳng anh thòm bố chiến thơ mệt thế nhé chứ bác lo à nâng bần tay vì bị rua vì chuỗi chất vì ngộ các ba sở mẹp tần nẹ chuỗi chất bị chà nà hẹt phó thế hãy bị chẳng chẳng nhóm tình dây nôn nây bá lấy cái vây nhóm bóng khó là ý mở nghề sạc sạc cái ấy mở nghề chùm đưa cái ấy tại dương dương ta là môn sẽ đập chân tới dương dương ai cực khơi nhé dương từng ở khi này cực khơi sẽ hao trong ban sẽ đây su sẽ đây luôn anh tôi sẽ lập chỉ vật kể này vô vô à tục bỏ kế nó mà thôi chia sẻ đây sọc bỏ luôn này vận tài mía kia bảy bảy một group và ông tham bộc cô na trong ban sọc hay biệt biên kế ắt đại ban sọc tề và ông thay chân á đôi chỉ riêng mùi và ông từ chuột mình khuyên cô á có phong ta vay đinh vay phù hà xê rập bàn và ông xua thà nè có má có phong nằm cái đinh ấy nè ở phụ dân nhóm có phong ta đinh vay phù hà xê rập bự đinh dầm lạp phù hà xê rập bự và ông xua thà mấy bàn phụ nè đinh vay sạt sầm lạp sát ở sờ lập bự hình chấm bạn có mình mình chơi thà pru bộ dương tầm mình đánh vậy pru bộ dương khai pru nâng chặt bộ dương sập nhé khuôn anh chạy khai pru chặt khuôn anh sập còn tép khuôn anh từ sập kề bạn bỏ anh thằng này cậu ma từng lại bục cốt prathna sẽ đầy sốc hơi biệt biên sát ở tây ở cao túc mình đã bàn sọc thì vì mình ai bằng cao phòng sọc bàn thế ná bởi chồng bàn sọc cũng biệt biên kê cũng biệt biên sạch đợt tê sạch đợt tê của chồng bàn sọc đôi tờ dường chẳng đài nè mình nó có tờ lẹ tờ bóng chồng mà có một côi đạp thua bọn phải dô lô bì ca bà điệp thiệp nâng tớ bà chô sẽ chạy thua chồng khói đức mình có bàn chơi đạp la nâng chụp sạch lạp sạch tăng vì năng tờ nâng này cái mía kia vào ăn thì nhé men vào bùa dương ở sầm lạp tê ở tê hãy đấy ban ban mình cua sầm lạp thầy dương cha na đôi là ăn lõn sạch nát trong ở dương sầm lạp
ọt dương chỉ tháng sạp nâng việc cạn mau thấu tật sạp chẳng ai thấu tình che thấu tình cho dương nè tham đai su không đi không nó mơ sạch để dương chạm vô mô sầm lạp tao vừa pay vừa slon vừa slow giống mấy nếu tì ho bàn bỏ ông tha ạ ta năng ổ mang cắt và bờ tì ho luôn dương đào đăng với anh chú bởi dẹ ổ tì ho thắng dẹ si tầm được chăng này dân cận mệnh dạ cái tha ta chụm nước thì thảo ta si chăng phụ mà nước nó chỉ dùng đây bỏ dạ bạch bà cái gì Cancer chấm bát sầm nôm po ơi lục rùn này dây rương phơi chất nâng rương bạ tực chất pru phật chi chun dương miền bảy nhà tràn bạt mình tên tới nhom miền thang gật rương nâng tràn nâng nông cụm rồng bọc nhom trơn dây to tử nè ruột nhom chuột chun chiet bò rập tê cả đôi doctor khmer dương cả đôi cứ nẹt chìm ngư phe chia ra nó cứ bẹp bòn đằng phao chật đằng chia ra mình tên tại còn thả bị chỉ chôn dương ọt đằng thật quạt miền bàn nhà phao chật quạt nực hơi tại chìm ngư nẹt chìm ngư nu chẳng tới vấn đề đó từ bị nứt mình tên bị ọt miền vai rồi ọt miền mê rô cái thế vấn đề quạt chư cục lại chư để chư nu chư nê chư nu đây mình luôn vì chỉ à ca rạ này bàn nhà phao chật đằng ảnh hay dựng đăng ấy tha rốt về cao miền tráng vấn đề cực chia sẻ một hán mới đây tha mu là hai để nói về cả rốt nước miền buồn sùng thầm thầm á thầm thầm cứ miền buồn thì mỗi cứ miền cam chia sẻ một hán đang dương về khu vực xài dương kết này bày tiền nó dương ai cực dốn thì pi nó cứ ô tô chia sẻ một tháng bên đây thay chia rô cao pi ở cả sự thiệt cao pi rất đơ rồi có rô chlong xem xem nâng là miền vai ra hay chlong xem xem nâng là nâng hai thà miền ô tô chia sẻ một tháng covid eight plum abc ấy nâng á nâng này cồn chanh cồn chiêm ấy cứ tha để rục để ai chlong bàn nâng ấy nâng cứ chặt tục tha chia rục để cao bị ổ tổ để vì miền virus bỏ về vì miền về rục bỏ về rồi mùi tiết a à hà rạ sở một hàn cao bị a à hà chẳng cả nà dương bò đẹp hộp a à hà mình men chi bộ phết à ha để ôp thầm đào sợi riêng bò dưỡng anh có ai cả ruột tràn này ai mùi tiết cứ chặt tạ sầm một than cứ men chặt nhưng chưa sầm một than nằm ở cả ruột hết ruột tràn riêng cây phong cal nhom tư bờ rắn chụp doctor mai dương mũi để gọi thì thay ấy gọi thà tam ca sợ thệ tệ nơi về nơi bà rắn á nhẹ đai từ thơ rộng viên này cháy á lát tập hồn chạy sát đánh nhẹ đai mình chùm ngư lâu cài mình tên cứ tại phẩm mang chỉ xàm sập hệ rồi tại chất sập hệ rồi cứ bần đào màu bị chất tổng ngọt việc bọn năng bành hạ phẩm chất đềm đó chẳng hay bàn chìa miền xa mùi bì bà ràng máu khi nhóm tớp tệ an thằng ngày môn khuyên miss call màu đấy khi nhóm chi em call tớ vinh đấy tên bàn chỗ là ôm mà nẹ quạt miền bà chôn cha hai nơi bà ràng
Cắt sân đồng bộ. Cầm đồng bộ ấy nhóm nâng. Cắt chỉ cừu bẹt, phần là cắt chuẩn bẹt sập bay cho em hay nơi bà rằng. Chỗ này vọt ai xông lục cừu, cào bì thằng ngày sọc xa gà tịch nâng. Ở nhóm bà gà chi vật cam môi chìa philo, psychology mang tới riêng ruột ruột psychology có thà psychology nó việc bà riêng ở trong cô đau đôi bật thua thì có đáp tôi có đắng á có thà psychology nó vừa riêng ở trong cô đau ấy có chồng ở trong bạc thì à chi và cam mối bà riêng riêng psychology ở con lòng chấm ơ chấm cực màu em call phía xa mùi lộn mà đòn mới chân lộn thọp chìa cừu bếp hai miền bọt bì sao tràn miền bởi chôn chôn màu là hột đó bạch sập bay cho em ấy bởi chìa miền bọt bì sao tràn hay cụp xong đòi lộn bàn sạch đạp bàn bì chà nà từ lờ thua rồi bọt bè bà rộng mà cừu hay lộn bất chìa miền thôn thiên khăn ca bì chà nà khơi thà bởi thua đã bởi bà rộng mà cừu bằng riêng cứ bất chìa miền xa rạ bởi giáo khăn bàn lộ ông xa nông bộ bạp năng mê xâm bồ chim riêp xua lục bò bạc chim riêp xua chim xâm xua thà tá ạ à mà nô miên bần màn bà phê ta bà phê ạ à mà nô na khla đài nâu chết ca rô nâu rô bò dương ta miền vị thi nà kla dân thuơ ca sọp sai mì ta đo bụi ạ mà nu xùm ọ quân nhầm nẹ rô nâu xìm riêp miền bỏ man bỏ phết nâng nhầm gỗ chăm mình cho bà đai bụi ấy ấy chìa bà bụi tê vật đà kla bụi dạ bụi ấy ấy nhầm nhầm chăm ọ hay này mình là thôi để sập sai mẹ ta chìm bùa ạ mà nô nâng coi dân sập sai ban để nẹt để cho chặt đạp chẳng đái nữa mình tha rồi là cả sập sai mẹ ta rồi bỏ dân nâng bùa ạ mà nô nâng sập tài từ tu ban sập tài ao sập dương từng ao hay đôi tầm nữ dân chẳng đai mẹ tha ô dân sư phương sự đây là o đã kế nâng kia sát là o đã dân từng o bằng còn tha chỉ tu tư cả na dân phương bơ là o dân chạy lệ tiên đo kê tư rồi có dân miền phía sầm đây là o xóm rung đo kê chân tư kê có này dây một căn dân xóm rung vinh chẳng đai và dân chê và chào kê tư kê có một sư dây bởi ruột màu dân chẳng vinh đai chẳng hết này đôi ta khnê ta sạn nó còn là chỉ bộ phết sạn mũi đôi ta dương chẳng đấy phần là men bọc cát ha ao ta dương chìm ran mệt ta tới nước phụ nước sơ ta sờ lạnh dương vĩnh mẹ này có vì ai căn ta khăng tiệt có bạn đây bầm chẳng men men mê nước chỉ ta tam chanh bộ phụt đi bộ phụt nước cũng pull mệt ta nước cứ tha bộ phụt nước hai phần tết đâu ta men mê nước tam chanh bỏ ông chẳng ngày chẳng ban chìa nơi khăn ca đọc sài rương tầng ở nâng trong còi bẩm phốt cao bị cạp sọp sai mẹ ta thua từ trâu bằng rừng phá chất là bỏ dương cứ châm ra anh sẽ tệ mùi tiệt ngày đôi miền rương bị khó tự bạc để bạc thô ấy chẳng bọn ai vô cả rồi này mê tử sốt nâng dơ từ dây bạp bụ ạ à, mà nụ tầng ở nâng miền rục ở tê và đa miền sấy sấy nâng ai bạc mơ nó không phiên ở vậy ạ mai dương nó có ban bạc mơ không bật ra bị đạo lệ hà sập đi khẳng đau bình tĩnh nó có ban mua cả là nơi mệt tật sột luôn vấn đề có ai vô tụ pra ban chúng phụ ạ mà nốt để che cài luôn phụ ạ mà nốt luôn phơ ba bị khọ xong để cho tụ pray nâng vân tay đó là bị khọ xong nâu mình ban tụ chua bảo ông thức bảo ông oi ở vô cư mệt ta nâng màu môn nâng chìm ra ân thua môn nâng bị cha na thua
លោកក៏តែងតែស្វាធ្យាយនៅករណីយ៉ាងមេតសោតនឹងក្នុងន័យសង្ខេបមួយគឺថាប្រតិរបស់លោកនឹងគឺថាសូមឲ្យសត្វលោកទាំងអទោះសត្វតូចសត្វធំសត្វមើលឃើញសត្វមើលមិនឃើញសត្វវែងខ្លួនវែងខ្លួនខ្លីសត្វតឹងថ្ងៃដើរខ្នងវាតឹងថ្ងៃអីនឹងទាំងអស់ហ្នឹងសូមឲ្យសត្វទាំងអស់ហ្នឹងដល់នៅសេចក្តីសុខចុះហ្នឹងទាំងគ្រួសារអីហ្នឹងដល់នៅសេចក្តីសុខចុះពីមុនពួកទេវតាហ្នឹងដែលជារុក្ខទេវតាហ្នឹងខឹងលោកទៅលោកគង់ក្នុងក្រោមម្លប់ឈើណាទេវតាហ្នឹងនៅលើដើមឈើអត់កើតព្រោះមិនអាចនៅលើអ្នកមានសិលបានអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងទៅខឹងកំឡាបលាចលោកទៅឲ្យលោកឈប់នៅតំណឹងទៅបន្តទៅពេលលោកត្រឡប់មកវិញក៏គិតថាសង្ស័យទៅអូទើបតែមកពីជួបព្រះថ្មីថ្មីសង្ស័យតែមានមុនអីពីជាអីមកកំចាត់ពួកយើងហើយភ័យណាពេលឃើញលោកមកវិញអត់មានភ័យអត់មានខ្លាចអីសោះបន្តទៅពេលលោកមុននឹងចម្រើនធัวអីលោកស្រាប់តែឲ្យពួកគេបានសក់ចឹងទៅណាអានោះថាឲ្យពួរចឹងទៅចុះបន្តិទ្ធពឹកគឺការផ្សព្វផ្សាយមេត្តាចិត្តរបស់លោកឯងសូមឲ្យសត្វទាំងអស់ទាំងសត្វមើលឃើញសត្វមើលមិនឃើញនៅចិត្តនៅឆ្ងាយនៅលើនៅក្រោមទាំងអស់ហ្នឹងសូមឲ្យបានដល់នៅសេចក្តីសុខនឹងឲ្យលោកក៏ពយល់ក្នុងហ្នឹងថាមេត្តាថែរក្សាកូនតែមួយជាកូនកើតពីផ្ទៃយ៉ាងណាសត្វលោកយើងគួចម្រើនមេត្តាដល់គ្នានឹងគ្នានឹងឲ្យដូចអញ្ចឹងឯងហើយការចម្រើននឹងគឺថាចម្រើនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃវាលេងតែពេលដេកលក់ទេតែយើងបំណងឲ្យគេបានសុខនឹងណាអញ្ចឹងឯងទេវតានឹងក៏ភ្ងាខ្លួនភ្ងាខ្លួនថាយីយើងចំជាសត្វអាក្រក់មែនណាពួកយើងនេះធ្វើបាបលោកបើប៉ុណ្្នឹងហើយស្មានតលោកចងគំនុំមកកំចាត់យើងឲ្យស្រាប់តលោកមកឲ្យពួរយើងឲ្យយើងបានសុខទៀតបើយើងមិនសុំទោសទេយើងនឹងសុំតបែកក្បាល7ភាកម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងហ៎អញ្ចឹងទៅវាអាចផ្សព្វផ្សាយបានទៅសម្រាប់អមនុស្សដែលងាយបយលអញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែអមនុស្សខ្លាំងវាស្ដាប់មិនបានវាកាន់តែខឹងថាទៅបញ្ជោះវាវាធ្វើបាបកាន់តែខ្លាំងទៀតក៏បានដូចតែមនុស្សយើងអញ្ចឹងហ្នឹងហើយយើងអាចនិយាយជាទូទៅថាកាលណាយើងធ្វើល្អដាក់គេទៅគេក៏ធ្វើល្អដាក់យើងយើងអាចនិយាយទូទៅចឹងបានដូចអមនុស្សចឹងដែរកាលណាយើងផ្សព្វផ្សាយមេត្តាធម៌ចឹងទៅពួកអមនុស្សហ្នឹងក៏មិនធ្វើបាបយើងដែរព្រោះយើងវាគ្មានជាតំបន់គ្រោះថ្នាក់ដល់គេចឹងហ៎ប៉ុន្តែមិនមែន 100% ថាឲ្យតែផ្សព្វផ្សាយមេត្តាធម៌ឲ្យពួកអមនុស្សហ្នឹងឡែងធ្វើបាបក៏ទេដែរវាមានពួកអមនុស្សខូចដូចតែមនុស្សយើងចឹងដែរទោះបីជាយើងប្រតិបត្តិពធក៏ដោយយើងរសារកាយវិការចិត្តរបស់យើងមិនដែលបៀតបៀននរណាក៏ដោយມັນប្រកាសថាគេអត់បៀតបៀនយើងទេមិនចឹងណានឹងតកាយយើងនឹងមិនដែលទៅវៃទៅដំទៅច្រំទៅធាក់គេពាក្យសម្ដីយើងក៏មិនដែលទៅកុហកបោកប្រាស់ក៏មិនដែលទៅជេរបចោមូលបកាច់គេចិត្តយើងក៏មិនដែលគុំគួនឲ្យគេបានសេចក្តីទុកມັນប្រកាសថាអកាយវិការបែបហ្នឹងសកម្មភាពល្អបែបហ្នឹងมันមានអ្នកដតីមកចងកនុំមែនទេនៅតែមានជាធម្មតាយ៉ាងហើយបានជាមានប្រសពផ្សេងទៀតមានន័យថាប៉ុណ្ណឹងវាអត់គ្រប់វាអត់គ្រប់ណាដល់អត់គ្រប់ព្រះអង្គត្រូវបង្រៀនបន្ថែមទៀតណារៀនបន្ថែមទៀតពីព្រោះមុនហ្នឹងវាអាចដោះស្រាយជាមួយអមនុស្សបានដោយច្រើនមែនក៏ប៉ុន្តែវាមានពួកអមនុស្សខូចដោយបពួកមេអញ្ចឹងណាចម្រើនមេត្តាល្មិចចង់ឲ្យគេសុខម៉េចតែគេមិនទទួលអត់ទទួលគេចង់រំខានតែអញ្ចឹងដូចជាគណៈពេលមួយព្រះអង្គកំពុងសំដែងធម៌អញ្ចឹងទៅហើយធម្មតាភិក្ខុសង្ឃសម័យដើមមិនមានជីវោបងអីច្រើនទេលោកស្រង់ទឹកបោកជីវោហើយក៏ហាលហើយបាតអីអីលោកក៏ហាលថ្ងៃអញ្ចឹងទៅហើយក៏ស្ដាប់ធម៌គង់ទៅស្ដាប់មេហ្នឹងក៏មកនិមិត្តធ្វើគោ
đó tăng tăng máu mô tròn tròn bạt lục ở bài chân tấu lục lục tròn bỏ anh lỡ chân ta sẽ đạp thốn lên bàn sẽ đạp tố à cọc đâu còn hiện tới vừa khai ọt xóm cua khẳng mục của phẹ vỏ này chẳng hạn vẫn thiết bất bởi mẹn cô mẹn tế này mẹ nâng mồm mà thường chẳng đầm bay rung khàn cùng oi lộn nó sẽ đạp bàn vỏ ngay thầm mẹn bị khọt tình lái nụ mình mẹn chỉ rụp mẹn tên tế sẽ đạch mẹ đây ta có lõm khuôn này anh mơ ở cho bà mà đoàn tiền mẹ đó mơ mà đoàn tiết ọt mẹn ấy phỏng ọt mẹn ấy phỏng ban và ông tra tổ sao ông pi anusate cứ ca chim ran sate rươi rươi nước sate nâng á chim ran sate rươi rươi cứ nực lực rươi rươi chim po côn po put po thô po song ông tha manil bị khọ tàng lái ba ca na nẹt tàng lái miên ca lực đo côn po put và thô và xong rươi rươi chả là lực rươi rươi ấy nâng chỉ chật ấy cứ chỉ chật có sò ông thà sùng bay tới sẽ đạch mía có mình ai rùm khan nẹ bàn đài chẳng mình chùm pua thật thà chùm ràn trầm mê ta ở kia thì chạy thế vần tay bởi tu chỉ khai chỉ mía nó ta tam chanh rùng khan cả đói phần là bờ nông chặt bờ dướng đấy bị miên của sò rươi rươi nực đỏ côn bờ ra tận nè trầy rươi rươi hái à nâng xôm bay ta sẽ đánh mía co rùng khan mình bàn này chẳng bên đây tham mày vì mình men chọc trâm chìm ra mê ta thế men tha dương thư là o tư kỳ chụp rùng khan ở tệ tay bờ kê nâu tay rùng khan cả đói tay bờ chặt dướng nó viên nâu tay chìm ra của sò vì ăn miên bành hại tệ thấy nhé nè cái chọn rùng khán nó ta rùng khan chẳng ta vấn đề bởi chật dương về ọt miên panh ha chỉ mùi nâng ca rùng khan nâng tế chật dương nơi tê kết rương ấy để cua kết lực chật tật đạ rom na để cua đã đôi chỉ vô bộ phốt vô bộ thô vô bộ song máu chỉ ti rồi lực chẳng tớ dương nâu chỉ mùi bộ phốt bộ thô bộ song tớ dương ọt nâu mùi nẹ rùng khan thế thấy nhé chật nâng nơi tê chỉ có sò đó đài thấy nhé à, miên cả là nay ấy xem tiệt đôi chỉ rương à a đa này dạ sâu để chân tư tầm rạp bị khẩu xong nè nơi không prey quân thề pha khăn bị bật tê ủ trì bà chùm đẹp xua nè ủ trì à về đời lúc chùm ra anh thua nơi ủng prey nâng tu bây giờ lúc tai mẹ ta hỏi nâng cân nâu tầm bên phụ ạ mà nô khôi khôi mô rùng khan lộ đẻ rùng khan cùng oi lúc chấm ran thô cao đó, rụng khán á, về để lô bị chà na thô với trời ca chọn sự tệ bị chà na chấm pu thô ai na mua vô sẽ chỉ bậc cam mà than ai mua chẳng tới, phần pu à mà nô cài cài nó với nơi ta rụng khán bị thơ dần lên bị thơ ai chẳng tới ca nốt mình men vợ ông chặt bắt đầu sầm đài thế cứ sẽ đặt cha tổng hà để ca tưởng bốn cứ sẽ đặt than tê và đà tì pí ha, thàn dìa mìa nó ở tì mùi xuân tổ đạch tưởng buồn miền hào ta sẽ đạch chạy tổ lọc cả ba lưng cứ đạch tê và đà nơi tưởng buồn tư nâng ban châu mô kò là bệnh xà mà xàm phút xong ôi bỏ ấn dù bịa bần đăng mùi bịa bần đăng mùi bằng riêng vì khọ thằng lai nè nơi không prê bịa bần đăng nâng cứ bắt đăng xê na tê và đà à đa này dễ sồn cả là lục tập bạn để bạn trong pray pray và lục sọc sai mẹ ta thô hơi phụ nâng nơi tới rủng khan nơi tới biệt biên dìa gì tiết xong ai lục và cả bạn đăng tê na tê và đà cái cả là và cả bạn đăng tới phụ tê và đà lõ lõ lư to khnết lư tới đó sẽ đặt cha tâm hà rê chì ca nâng kê nâng chặt tê na tê và đà nâng máu chặt phụ à mà nó khôi khôi nâng cầm ôi ta mà đồng khan lột tiệt còn là không bệ ạ cả thác của ban bình trịa đá tha mình mến xâm rạp vô tứ đầm bay prao pra có phun liếp sạc ra tê còn tại đầm bay nâu chỉ sốc nông ca bởi bật thô bàn chẳng á
បើសិនជាយកធัวអាដានិយសោតនឹងយកទៅប្រើប្រាស់ដើម្បីខ្លាំងបកែរੋលៀបរੋសការៈអីពួកទេវតាគេអត់ជួយទេហ្នឹងហើយពួកសេនាទេវតាល្អៗហ្នឹងគេអត់ទទួលពាក្យបណ្ដឹងហ្នឹងទេហ្នឹងហើយ